Si ahcun Bawipa nih kan zaangfah le tuzan zong a sal le pahnih ka pa le kei zong pennak chungah nun Bawipa nih kan cawnpiak cuahmahmi chungin Khrih chungah unau vialte nan sinah ai bantukin Bawipa nih tonmi in nun hrawmh ve ding ah caan ṭha a kan pek ṭhan caah kan Pathian min thangṭha ko seh. Amen. Ka pa na cungah kan i lawm tuk ti kha van chim ṭhan ka duh. Zeicahtiah a sunglawi khun tiah ka ruahmi cu ca na relmi menmen khin a kan chimmi si loin tampi Bawipa nih an zaangfah i nun an cawnpiaknak chung i na tonmi na kan chimh tikah hmual a ngei khun tiah ka ruah. Ziah cun caan tampi ahcun Paul Kawl Paul kong kan rel tikah Paul cu khi hlan lio i zeitindah a tuanbia in kan va hngalhmi khi va si le mit in kan hmuh in kut in kan tawng lo tikah zeitindah a hnu van zulh thiamnak ding ca khin minung thinlung harsatnak te khi um pa. Nan tu cu nangmah hrimhrim kha kut in tawng le mit in hmuhmi dirhmun ah Bawipa nawl ngai in na ṭhut dirmi nih khin caan tampi ahcun minung thinlung nih ah a si kho lo tiah a ruahmi thil tampi khi na nun ah Thiang Thlarau hruainak in a si khomi thil kha kan van hmuh thluahmah tikah ziah hi thil hi keimah ca zongah rak si kho ve ko ṭung la. Ya ka pa zong a si kho ve ko khi teh. Oh, cucaah cun ka pa bantukin nawl ngaih zia kan thiam ahcun a si khomi si ve ko timi cohlan khawhnak le si duhnak le si khawhnak tiang te si khawhnak tiang i zeitindah hmuh khawhnak kan ti hnga maw? Khi khi a kan co a kan a kan coter i a thluachuah a kan phurh ti khi ka hmuh i kaa nuam tak i keimah pumpak ca hrimhrim ah khin hmual na ngei khun le tutan i bia kan ruah zong hi taktak ti ahcun keimah pumpak ṭhannak ding ca khin tampi hmual ngei si ti khi ka cohlang cu si. Sihmanhsehlaw Live in thawngṭha ngai i Thiang Thlarau hruai ve mi hna nih hihi keimah ca hrim a ti ve mi nih cun thluachuah an co dih ko la. Oh, ka ca ka bantuk in thlarau lei ah taksa lei zong siseh, thinlung lei zong siseh, te lam hmuhsaktu Bawipa nih a kan zaangfahmi hi a sunglawi taktak ti hi keimah nih cu ka hmuh i na nun cu kan in cawng dih kho lai lo nain khan lei kan chim cun kan zuan hnawh kho zat mu kan zuan hnawh khawh zat le Bawipa nih kan zaangfah zat hi Bawipa sunparnak caah khin Laimi nih zuan hnawh thiam kho si law vawlei cungah hin Bawipa sunparnak tam deuh a lang kho lai ti khi keimah pumpak nih ka zumh ngai le kha caah khan tu bantukin na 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 tonmi thil thup lo tein siang taktak in na kan pekmi cungah khin kai lawm taktak. Le hika zawn te hin pakhat te nangmah zong nih zeitindah thluachuah kan co thiamnak ding caah khan van kan bawm ti ka duh ngaimi cu atu Donald Trump hna kan zoh tikah khin kan hmu thlu lo nain thil khi a thup lo ti tuk dengmang khin kan hmuh. Ka ka hmuh he ka hmuh ti na hmuh ve ma na hmuh le khi atu ah vancung pennak ah hin zeitindah nifatin te kan ṭhutdirnak ah khin min mi sinah kan chim dingmi bia um maw chim lo dingmi bia hna maw ti bantuk hna khi a um thiam maw? Asiloah Bawipa nih a kan tontermi paohpaoh hi ho paoh nih tingco cio hna seh timi dirhmun khi khin maw Bawipa nih dirhmun a si a kan duh cio hnga. Zeicahtiah khat lei kan chim si ahcun zeitin ka ti hnga mi sinah khan chim dingmi chim lo dingmi timi nak hi a um thiam ve maw ti bantuk mu nun dai kan thiam nan ca khin general te ruah na kan cheu duhmi te khi zaangfahnak tein te na hmuh tonmi chungin Bawipa na pehtlaihnak chungin te van van kan chim kho maw ti ka duh ngai. Si hrim. Atu cu Transparency. Oh, transparency. Cule empathy. Empathy. Cule sympathy. Sympathy. Ti khin um i. Se. Sympathy cu minung siter duhmi khi. Oh, se. Minung kan zaangfah. Cule kan siter duh. Bia siter duh timi cu tlawmpal te a vun kan vun her deuh si mu. Siter kan vun har tu si ahcun bia bia rawl rawl ei rawl hman ah kan nu ei ter kan duhmi. Se se se. Se. Nu le pa nih fa dawtnak hi sympathy si. Oh, sympathy. Se sympathy te. Sympathy oh. I pa le dawtnak hi mu sympathy. Se. I cute sympathy cu siter kan duhmi khi si tikah siter duhmi cu tulio i Khrihfa nih kan hmanmi mu a ṭha ko a ṭha ko lo maw tiah a ṭha tuk ta. Se se se. Se. A ṭha. A ṭha maw tiah a ṭha tuk. Cule a hman ko lo maw tiah an ti le a hman fawn. Se. Hman tuk hoi. Sa kha sympathy nih khan minung nun a hrawh tuk. Oh. Hrawh tuk. Zeitluk na hrawh ti sen tu Russia Russia te hna Taluk te hna Japan te hna khi sympathy ngan tuk cun si. Oh. Tikah tulio ah Japan te hna ṭhangcho tuk te hna Japan nun a rawk tuk. Oh. Rawk tuk. Japan he ka va kal Japan khi a rawk tuk. Cucu Lai holh in zawn ruah ti bantuk. Zawn ruah cu si ko. Oh. Bia bia zia ṭha se dam se thong thlak ti bantuk khi mu. Oh, si si si. Kan hrem. Kan chim kan chim kho ti lo za kan hrem. A sympathy na lami cu si. Sympathy lami. Hi sympathy ṭha ko lo ma ṭha tuk. A hman ko lo ma hman tuk. Cu ruangah a ṭhami le a hmanmi na kal si ahcun sympathy kha na hman na hman na hman lai i doctrine zong sympathy a phan lai. Tulio Khrihfa lai zong Khrihfa kan rawh dihmi khi doctrine ruangah si sympathy ruangah. Cule tunai empathy timi cu amah nih a phan kho lo, a hmu kho lo timi khi. I ruahpiak thiam ti ko si. Tunai kan zawn ruahnak si, ruahpiak thiam. Si, khat lei kam dirhmun. Amah hmun in. Sympathy cu kanmah mit in. Kanmah mit in. Kan hmuh ning. Empathy cu amah mit in zohpiak. Si, si, si. Kanmah thinlung in. Empathy cu khat lei khat lei thinlung in. Amah le hmun in. Amah le hmunhma in. Si, amah le hmunhma in, yes. I empathy kha amah le hmunhma si tikah amah le hmunhma in zoh kha empathy si. Cu tikah kha empathy kha a hmu kho lo, a ruat kho lo, a ti kho rih lo, a tlai kho rih lo timi kha empathy si. Sa tu lio i sympathy pawl nih cun kha kha a hmu kho lo, a tuah thiam rih lo, a tlai kho lo timi kha an theih ti ko si mu. Sympathy a theih tikah zei ti, a tuah kho lo ka min tuah ko ning, a hmu kho lo ka min hmu ko ning tiah tuahpiak dih an timh. Empathy. Empathy nih khan. Empathy nih khan. Tuahpiak dih an timh. Kha tuahpiak dih an timhmi khan nih khan mu transparency kha thlau dih. Oh. Transparency a tlau bik nak cu empathy a tlau. Bia bia nu le ni mu pakal kawl mi kawl na tawl thiam lo khi man tawl ning. Amah amah te a thiam lo tawl ko seh ti kham ti lo i. Keimah nih tawl ning keimah nih ti ning tiah hmunhma cuhmi kha. Empathy. Oh, cu tikah kha sympathy le empathy karlak ah transparency kha a hmun khat a tlau thluahmah cang. Transparency kha empathy nih kha a thuhpiak thluahmah lai i sympathy nih kha phuan thluahmah lai. Sympathy nih phuan thluahmah tikah sympathy phuanmi kha transparent a lo tuk lai nain empathy nih a thuhpiakmi kha transparency a tlau thluahmah ko lai. Okay. Cutikah transparency kha empathy nih khan a thuhmi lo. A thuhmi si loin khan sympathy nih khan a phih piak dih. Oh. To sympathy le empathy kha a phit tu kha sympathy tu si lo empathy tu si lo empathy tu na si oh. Oh, empathy tu phit ko. Sympathy ruang cu si cu. Oh, okay. Oh. A zawn ruah caah khan mu a phih piak a zawn ruah caah khan a phih piak. Si. Cu ruangah khan kan nih khan mu sympathy zong kha tuahsernak ah hman lo ding. Empathy zong tuahsernak hman lo ding. Hmuhning thlen a hau. Biapi kho tuk. I tuahsernak ah na hman ahcun sympathy zong kha a fak tuk lai i empathy zong kha fak tuk cang. Transparency tlau te lai. Sinain na hmuhning thlen si ahcun a caan phanh tikah thiam te lai. Tel ti si ahcun kha lu hau lo. Caan te pek hau. Kha kha tu le proper time le proper schedule timi kha mu a caan phan te lai timi te kha. I a caan phan te lai timi cu ti tang cheu pa kha tang nga ca thiam seh tiah na ruah si ah khan cun na sympathy nih khan a thah cang. I tang cheu pa kha tang nga pa tlung fim seh na ti ahcun na sympathy a thah cang. Tule zumtu tampi cu keimah bia an ka halmi hi keimah tluk sin duh colh. Siseh ti duh piaknak kha te empathy cu. Si duhnak kha mu. Sympathy si kha. Si. Si duhnak kha mu. E si duhnak kha my will kha mu. Si. My will kha my will nih khan mu sympathy kha chuahter. Sympathy. Si. Cule empathy nih khan cun ka ti kho lo ka si thiam lo timi kha si nain Jesuh ruah a va cang la cu. Oh, Jesuh ruah. Si si si. Tu lio i Khrihfa kan hman ning sin ve sympathy kha sympathy kha the truth empathy kha grace lai cu. Cu a lo ngai ka ti cu. A si te. Sympathy nih khan mu grace nih khan sympathy pawl kha hmunhma pek lai cu. Oh. Cule truth nih khan empathy pawl hmunhma pek lai cu. Tikah kha pahnih kha transparency kha a buaiter. Zeicahtiah sympathy nih khan transparency duh lai, empathy nih duh ti lo. Cu ruangah tiah kha kha event ruangah cun si. Si si si. Sinan process ah cun pahnih te kha hmual a ngei tuk. Si. I amah si kho ning te khan ti ko seh. Si. I nang nih khan fial loin nangmah khan sining te ning ve ko law Si. a cawn khomi cawn ko seh ti process te kha process te kha kha process a tha process kha na process kha ti empathy le sympathy kha mu na process ah khan hmual a transparency kha la thluahmah ko lai. Sinain phiat hlan na kal ahcun transparency kha tlau thluahmah ko lai. I transparency a tlau bik nak cu phiat hlan ah tlau bik. Shortcut mu. Shortcut te. A fawinak ngah duhmi ah khan tlau bik. Tlau bik. Hi cu tikah tu i kanmah Khrihfa le nih kan grace and truth kan ti. Grace pawl nih le empathy bak khan tong hman cang. Zalak in anmah nunnak pek tiang an hman. Cule truth pawl nih le sympathy khan hman cang. Doctrine he ve he kan tlaih hna i cawlcangh kho lo in kan khum hna. Empathy nih le zalong tuk in lam i lam hman ah tluk pah lam in hni te hna poih tiang an lam cang. Kha pahnih kha transparency empathy pawl hmai transparency na va duh ahcun an duh ti lo transparency kha lo an duh ti lo. Zeicahtiah an zolang ah a cang cang. Zolang cu an duh ti lo. An zo zolang an sining kha sympathy nih an zo a lang cang. Hi zolang ah an i ruah mu. Hi kha kha great great atu lio i grace pawl le truth pawl kan i kan i kan i transparency kan i cuhmi cu si. Kha bantuk khan sympathy le empathy zong transparency khan i cuh ve. Hi kha kan i cuh tikah khan tu i abundance mentality kha Okay. Kha kha pawl kha vialte Yes. a damtertu cu si. Oh, okay. Kha abundant mentality nih khan transparency kha zeitindah Abundant mentality cun transparency kha mu amah le level te kha a lak piak. Okay. Bia bia a hnia poi. A hnia poi. A hnia poi mi kha abundant mentality nih cun a cohlan piak. Ka thei thiam. Zeiruang cohlan piak te cun zu a ri ca ma poi so le a thin hun ca ma poi so le mu amah chunglei ah khan mu a manage kho lomi zawtnak ngei caah poi ti na lak piak. Abundance mentality nih cun. Si si si. Sian sympathy in si lo ningzah mualpho in. A tuah te. Ningzah mualpho in cu a nun chung kha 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 philo na chim cang. Na hni poi mi kha ti lengmang cang. Amah khi thil ṭha tuah zong ah khan mu na hni poi mi ti khan a hlak lengmang cang. Sympathy nih khan. Voikhat te hni poi mi kha a nun chung chim. Sympathy pawl nih cun. Empathy nih kha chikkhat te amah a thinhun lio te ah a zuri lio te ah timi te kha si. Kha a ngaihthiam cang. Oh. Te thai kha chim ti lo. Curuang ti lio ah zein ti ti sin forget and forgive timi khi mu. Forget timi cu khai amah a sining te ne phan lo tang cheu lo i ca palh mi te kha tang hra chim hau ti lo. Tang cheu lo ca na ngian tuk timi kha tang hra pa khan tang cheu na rak ngian tuk timi kha chim hau ti lo. Kan cu tang cheu rak ngian mi kha an chim an chim. Cucu forget ma ram sanga forgive me forgive ram sa ro ka ti e. A pahnih kha kha cu kei kei cu ka thei an rak chimmi ka hei chim mi mu kan pale pawl nih tambik cu RCM father pawl nih khin khi khin hman. Oh. Forget and forgive ti si. Si si. Kan i Khrihfa cu kan hmang kho lo cu mu. RCM pawl nih forget and forgive kan hman i. Ani ka thiang thlarau bawmnak hal lo ca khan kha khan hman. Thiang thlarau bawmnak a tongmi nih cun kha cu a zei poh poi zong poi lo cu mu forget la zong forgive la zong poi lo a ti ma lam sa RP timi kha cu an ca a pian na ti lo. Okay, ma ka fian nak ahcun tahchunhnak mu a sullam ngei hawk thei lo. Bawipa na kan ngaihthiam te a kan ngaihthiam ca kan sual ah kan philh piak. ti lei bak khin ka hei tuak sa khin. Oh, ngaithiam nu a philh. Oh. Ani khat cu forgive and forget and forget and forgive ti si. A le talam na kal. Oh, le talam na kal cu le. Kei ba cu sullam tradition ah cang. Oh. Al sim tradition ah. Pa le pawl nih kan chimmi kha an copy ca khan sullam len kal ti lo mu. Khi proverb ah cang cu. Tuanbia bantuk mu. Si si si. Muttu bantuk ah cang. Law law bantuk ah cang cu. So le siangfa pawl nih cun forgive and forget ti an cun hmang kho ti lo i forget and forgive in hman. A little min a men. Si keimah thinlung khin cun ahcun mu process ning ngong kha a little min si kho si. Hi tu lio ah RCM father pawl hi zeirong dah hi tluk thluachuah an co min an kalpi kho lo ti sa cun pa le pawl biachimmi kha dependent an depend caah father te hna pop te hna chimmi kha an depend lengmang caah khan a sullam khan dawi ti lo. Cu tikah thil ṭha tuk an ngeihmi kha zotu ah cang. Idol idol idolatry timi cu pa le pawl chimmi i rinh khi idolatry so cu. Oh, si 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 si. Mah nih tong ti loin. Dependence khi mu. Mah nih tong ti loin. Tu zong Kawlram idolatry kan timi cu an thinhun lio ah zuk an va kal in va chimh i zuk nih zeihmanh let ti lo i kha si ko cu an lungdai. Zuk nih a damter mi an lungdai. An chim duh tukmi kha chimnak hmunhma nei ti lo i lung an va chim. Minung chim kan ti cu. Oh, ka theihthiam. A si bak te. Hi kan nih cu thiangtha kan Cu zong cu trust um lo caah. Oh, a hong kha batu ko ma yong mu ti su. Batu ko ma ti ya khan batu ko ma ti minung a si poi lo nan Pathian tiang. A si bak. An tu i an zum zan lung kha an chim lung cu piam ma pio. Piam ma pio a yi ma yu. Khi passive. Si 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 si. Asinain trend a vei ah khan cu atu nai kan zan zong kan van chimmi abundant mentality ah khan cun mi vialte zong cu zumh khawh si ngai cu. Atu ah khan atu nai kha mu biafang kha zahan kan chimmi kha mu abundant mentality timi le abundance mentality timi pahnih um. Okay. Okay. Hi Abundance. Abundant mentality cu abundant kha adjective si. Adjective. Oh. Abundance cu noun Noun sang. sang. Hi abundant mentality timi cu lungthin tling. Lungput tling kha. Lungput tling. Abundant mentality si. Okay. So abundance mentality mi cu a tlingmi lungput. Okay. Oh. Abundance tu kha a tlingmi lungput cu cu. Siloin abundance mentality Adjective si caah ti bia. Oh. Abundance mentality cu mu khi abundance timi kha abundance kha na ngei cia lai. Oh, okay. Kha na lungthin ah putmi kha mentality si. Ka theithiam, theithiam. Abundance sian. I see. Cu le abundant mentality min cu mentality kha mu abundant dingin. Oh, okay, okay. Kan ruahnak kha tling dingin tuahmi khi. Oh. Lungput tlin ding tuahmi kha abundant mentality. Abundant mentality a tling ciami lungput. Kha. Oh, i put. A tling ciami kha i put. Oh, a tling ciami i put. Oh, Jesuh lungput kha i put. Oh, Kal ti bantuk khi va si. So kha abundance kha cu nong pahnih kha an komh cang. Oh, nong pahnih an komh cang. Oh. So abundant mentality cu phrase pakhat ah cang lai cu. Si, phrase Adjectives le Si, si, noun kha si. Si, si, si. I atu lio i Bible ca ahcun abundant mentality tiin khan kan hmu lo. Abundance lawnglawng a um. Jesuh nih khan. Oh, okay. Abundance lawnglawng kha kha abundance kha tu le kan mah nih khan kan lakmi kha abundance mentality ti si. Sinain ka ram ah cun kha ti khan um kho lo. Oh, ma ta khan um kho cu, ma kha kha ka van ruat. Jesuh nih khan abundance a timi kha kan nih khan kan i putmi kha abundance mentality ti si. Oh, okay. Abundance tu kan i put i kanmah nih khan abundant mentality. Kan lungthin a tlinter loin a tling ciami kha i put. Oh. I abundance mentality timi cu Bawipa nih a tlinter cangmi kha kanmah nih i putmi khi. Oh, ka theithiam. Tlinter chom si loin. Abundant mentality cu kanmah nih cawn chom in he tiah remh chom atu siang nih kan cawn bantuk mu. Abundant mentality kha mu abundant dingin kan lungput tling dingin cawn dingmi bantuk khi lungput tling ding he ta cawn chom dingmi kha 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 abundant mentality. Abundance mentality mi cu Bawipa nih a tlinter cangmi ah khan i hngatchan ko tiin mah pa nu le pa tangka hman bantuk khin mirum pawl le nu le pa tangka hman bantuk khin. Asia te cu ka zawn ti ahcun atu ah pennak he pehtlai in te van kalpi usih law pennak he cun abundance mentality tu ah a sang ai te. Kha sang. Tu lio abundance mentality tu lio atu in chimmi mu. Abundance mentality tu kha abundance cu kanmah ta sin Jesuh ta si Jesuh ta kha kanmah nih kan i put lai. Yes. Kan lung kan lungthin ah kan kan hman lai. Bia na ka sik lai. Na ka sik lai keimah nih ka ngai na nga ngaithiam ning ka cawn lai. Ka ti si loin. Ka ti khan si loin na ka sikmi kha a tha dang del ca. Jesuh lungput in na um ciami kha man. Na lungthin nangmah ka na lungput dam lo ca. Khakha mizaw na si. Cun kei kha mizaw thloptu mizaw zohkhentu ka si mu kha a dam lo caah ti te khan la cun keimah keimah sa ti lo. Nangmah ta nangmah i nangmah i na ka sikmi le na ka auhnawhmi le na ka timi kha keimah na ka timi si lo nangmah i na zawtnak. Kei kha mizaw umpitu bantuk umpi dingah abundance mentality si. Kei kha nangmah bawmtu kei kha nangmah na zawt kan bawmhmi kha thluachuah ka co. Abundant mentality sin ngaih nangmah ngaihthiam ka cawn cang lai. Okay. I cawn cu foi lo cu. A si nih te via nun cawn tiah na kan chim lengmang mi um ti. Mah kha nun cawn timi zawn ti ah khan te khoika zawn ti ah khin dah nun cawn timi cu kan hman thiam hnga? Kha atu i Bawipa nih a ngeih dihmi si za khan empathy lei kha mu amah amah a chambang lei kha hmuh thiam kha kan cawn ahcun mah kha tu kha cawn hau hnga. Hman thiam kan ti hnga maw? Khi a si ko lai. Bia bia mu empathy len kan zoh sen mu. Na ka au hnu na ka rak lio ah khan mu na lungput ma dam lo, mind ma dam lo, heart ma dam lo, so le physical ma dam lo, spirit ma dam lo timi kha kan thei lo. Thiang Thlarau na theih dih ko lai cu. Thiang Thlarau thawn na kalmi cu Thiang Thlarau kan chim an foi tuk ta. Sebak. Sen kan mah nih research kan tuah cun kha research kan tuah ta lai ti zong ah lo i mu. Event ah cun vung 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 ma ti lio research kan tuah ta ti zong ah lo i. Thiang Thlarau nih cun a foi tuk ta. Thiang Thlarau Thiang Thlarau kha abundance mentality cu sai cu. Thlarau nih toihmi mu. Johan chimmi Thlarau khat ti dang. Johan chimmi cu thlarau kha mu cat lo na pek ti. Cat lo na pek ti. Unlimited na pek ti. Si si si. Unlimited. Unlimited. Atu kei hi cu unlimited kha abundance nih a chiah mi cu si. Mi tampi nih cauk ka rel cauk cu ka rel ko nain ka cauk ka relmi kha ka zoh ṭhan bal lo. Ka ton tikah ai cauk ka va rel ta hi le daw su cu bantuk a hman. Daw su kha mu pian ton poah khan cauk ka va rel ta. Cucaah balance mentality kha ngei kho ti lo. Cu cu cuka cun te a foinak ka chim si ahcun kha a ca kha a va rel ta timi sullam cu a philh kan ti hnga maw asilo practical in a hman lo ruangah maw a tlau kan ti hnga maw? A philh silon kha i a tonmi piannak kha mu cauk a relmi ah um balmi si. Tikah khan kha a bai hat lo caah khan a va zoh ta. Kha kha cu reference kha a theihmi te sa khan ka thei thiam a va zoh ta. Sian reference thei hlah seh kawl kawl kho ti lo. Kawl kho lo. Yani kha dosu ka pian ton tikah khan an ti. Reference theihmi cu chikkhat te cauk a zoh ta an ti. I kha tulio i siang lei cawnpiak mi si. Kanmah siang lei doctor ban ngai pawl cu reference an theihmi kha an zoh ta kho. I am not sure timi kan hman. Let me find it timi mu. So, okay, let me try it timi khi kha siang lei pawl cu si. Kha kha cu le hi bawmhnak kan hal. Mind kha mu. Si si si. Cauk cauk len bawmhnak kan hal. Sina tu i abundance cu cauk len cun a foi lai lo cu. Foi lai lo. Cu paradigm shift kan ti. Kha kha tu lio i perception le kha Thiang Thlarau len cun a foi bik ta. Hi Thiang Thlarau bawmhnak a co ti lomi kha cu Thiang Thlarau bawmhnak a kal ti lomi kha cu a chunglei a rak theih ciami kha a kawl ko lai cu. Perception a ngei ciami mu. Ngei ciami. Perception timi cu tu doctrine zong perception si. Oh, oh doctrine zong ti a si ko perception. Ngei ciami mu theih ciami kha. Si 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 si. Hi ngei ciami theih ciami a hmangmi pawl kha a ngei cia lomi dan tei tuk lai cu. Sebak sebak. Tei tuk lai cu. Ah sebak. Hi kei tu hi cu ngei ciami theih ciami hman kha ka ngam lo. Oh. Zeicahtiah Mirang holh in context an ti. Context timi cu a hmunhma si lomi an hman fawi te. Se sebak sebak. Tu le vawlei cung pen ah hi a hmunhma si lomi an hmanmi tam tuk. Bia bia American pawl nih hin mu Taluk ram i Russia ram i thil va hmanmi hi a hmunhma si lomi an va hmanmi tam tuk. American hmuhning in an va hman tikah an cohlang kho ti lo. Oh, ka theithiam. Theithiam. Sian Thiang Thlarau nih cun a hmunhma bak ah hmanter khawh ko. Tu Kawl ka luhmi hi Bible siang dah ka hmang kho bak lo. Cuti si ahcun Paul nih a chimmi chungah khan khan le ka chim si ahcun miphun dang sin i um tikah anmah sining si vai hrawm ve. Thiang Thlarau bawmh mi sa khan dah a foi ngai ti ta. Si si si. Zeitluk dah a foi ti sa ni cu Kolose Kolote chungah chimmi cu Kolote chungah chimmi cu zeitluk dah a foi ti san khi cite bantuk va al piak hna ti bak si. Sebab. An duh an duh bikmi vai cang ti si. Cite ba nangmah kha mu na tonmi hna ca khan cite ba si timi cu an duh ning an duh bikmi vai cang ti si. An duh bikmi journalist anmah hmuh ning in hmuh lo an ngah lo cu. Ya tu lio i De Carnegie timi mu vawleicung minthang pa America nih turampi a thlengtu mi ah telmi pa nih hin mifim pawl vialte la piu thawng tu pa nih a timi cu nga khi ti na sio duh ahcun ti pawng mu na pek lai cangcel ti si. Hi cangcel na ti lai mu nang te cangcel na ei maw an ti lai. Ka ei lo ziah na ei lo mi na pek an ti lai tikah kei cu pawngmung ka ei ani cu cangcel ei aw kha bantuk minung kha ti nangmah pawngmung kha pe hlah amah ei duhmi kha pe ti si. Okay. Hi cu nga tei na duh sin cangcel na pek hau pawngmung na pek na tlai kho te lo. Kha bantuk khan minung pakhat kha na va ton tikah khan mu na tonmi paoh kha mu nangmah i doctrine kha chim hmasa lo in amah hmuhning kha na pek hmasa amah nih khan na doctrine a duh ahcun lak ko seh. Oh, amah duh duh sala. Transparent na si hau timi. Okay, nangmah nih na hnek lai lo. E sympathy nih cun hnek. Okay. Cun empathy nih cun empathy nih cun amah duh lak ko seh ti hoi lai. Sinain amah nih khan an in piak lo ahcun a hmu lai lo cu. Let them see mu. Cun atu i pungtet timi cu na nunmi kha hmu seh. Chim lo. Mah kha transparency sang te. Let them see cu transparency an sang tuk ta. Transparent timi cu a duh amah amah ca na nun piak si lo nang na nun ning ten nung lai amah nih a duhmi a lak lai. Amah nih kan cu amah nih duh seh ti bak nun piak a foi te cu kha transparency si lo. Bia bia na tuah duhmi kha mu na tuah duhmi kha tuah ti seh tiah hmai na tuah piakmi kha transparency si lo. Okay. Kha rap rap chiahmi Kha cu manipulation bantuk. Rap chiahmi si. Rap chiahmi ti. Rap chiah. Na simple na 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 nun mi te kha nung lai a duhmi te a lak lai. A duhmi a lak te khan a duhmi kha cheu bang lak ko seh mu cheu bang amah nun a phanh ca si. Hmailei ah a zaten lak te ko lai a lonh hna kan lonh te ko lai. Sinain a chan phanh rih lo ca kha kan ni ziat cheu bang na lak timi mu. Ziat cheu bang na lak a zaten na lak lo timi tuk hi mu. Kha kha sympathy cu si. Sympathy nih cun voikhat in lakter ding hna kan duh. A si a te. Vai hi atu na chimmi khat ai ai kal sai kal a lo nain ai kal mi a van lo deng ma maw ti ka ruahmi cu. Si. Um, Mathai pasarih 12 kha te zeitindah a sining si. Oh, kha kha tu ni ve mi vialte hi mu. Oh. Samai. Si. Oh, nangmah i ka sinah rak ka cohlan seh na ti ning in ka cohlang. I mi nih hin kan duh bikmi hi rak ka cohlang seh ti si ko cu. A si bak. A si tuk pale. I rak ka cohlang seh timi cu tulai kan thiam fimnak kan hman ahcun aa cohlang kho te lo cu. Kanmah theih cia mi hman ahcun. A si bak. Amah co amah lak khawhmi te hman ah khan aa cohlang kho bik. Voikhat cu mu cucu atu ahcun Bawipa nih kan ngaithiam seh mu. Aho paoh kan ngaithiam mu. Cucu khakha vei atu lio i mei vawleicung ah minung kan kal ding event in mu a kalmi kan tam caah khan Bangkok ah khin upa pakhat nih khan wine wine a ka dinpi. Si. Hi ka dinpi ve. Hi ka siamalo nih wine din ca ka lawm tuk ta vawlei cung ta than dih. Ni cu khakha amah event ca cu mu wine din a ṭha lo timi hna teinak ca khan keimah kha ka hman. Oh, ka theithiam. Kei kha cu siloin amah i cohlan khomi te khan ka va dinmi si. Sinan ka inn ah ka ding lo. Ka theithiam. Cu Jesuh Khrih nih zeiti Matthai chung khan mu tipil petu Johan cu e ti wine zong din lo zu zong ding lo zeihmanh tuah lo in khan a um i mihrut an ti e ti. Cule amah kha cu wine din pawl sinah um zuri pawl sinah um tikah khan zei dik khala dan an ka ti a ti. Si bak. I kha i amah nih Bangkok wine a ka dinpi lo ka va dinmi kha amah nih amah lungput kha mu amah le keimah kan lak relationship kha mu a rawh ding ka duh lo ca si. I khataleng chimsiat kha kan upa kha mu tulio tulio sin Baptist lei kan pan sa khan mu Baptist kan pan cun kha an kan test duh nak su kha ke nih khan ka cohlan piak kha ka ding lo ti a foi tuk nain khazan ah ka ding lo ka ti ta ni kha kan i ral a ral mi kan sa kan mu a bil kho ti lo ka vun din cang kan a lawm tuk cang i kan relation a ṭha tuk cang. Cucu wine ka wine ka khat te din zong i relationship a ṭha khomi cu zei ruang dah sympathy nih kal lai. Empathy nih kal so cu. Okay, mah ka zawn khan event le process in van langhter tak duh le ti. Si. Ah kha a process cu amah lei process ka si ti loin nangmah lei process tu na kalpi. Amah puai su, amah puai su. Oh. Amah puai cu a ka som hnu kal lo kal lo ding su. Kal hnu ahcun cu amah cu bak cak a ka bawh cang si teh. Cu sam rak wa wa a dim a din lo timi kha a rak ruah hmasa i ka thei lo cu. Thei lo cu. I kei kha thei ciami ni kal lo. Bawipa bawmnak a kalmi ka si tikah sinan khazan khan na ri maw ka ti lo na ri ne mam si te din ho da ri bal lai. A si bak si tlawmpal te din piak te. Ya tu ah cucu ve cucu Bawipa nih a kan zaangfah i mu. Kha bantuk khan an ka tuah lengmang mi nih hin. An ka tuah lengmang. Rap an ka chiah lengmang. Rap kha kaa foihter lengmang ko. Oh, nai a foih foihter. Na hrial lo. Ka hrial ahcun sympathy sang ko. Ka foihter lengmang. Okay. Ka ka foihter mi nih thluachuah tam tuk a ka pek. Oh. Thluachuah tam tuk a ka pek. Rap kha hrial lo foihter ko te. Zeizat thiang thlarau nih cun mu. Duh tong a ka foih piak khawh. Keimah nih phoih hau lo. Atu ah Paul zong thong in Peter zong thong nan kuat i Thiang Thlarau nih vancungmi nih kan phoih piak lengmang ko. A zeihmanh har lo. Har lo. Zeihmanh transparency hau cu. Asia rap a si ti na hngalh bak ko. Oh, ka hngal lo cu. Eh na hngal lo. Okay. Ka hngal lo cu an ka an ka phoih khomi cu. Rap cu a hngalmi cu an phoih bal lo cu. Asia tahchunhnak ah tahchunhnak ah atu wine pek cu mu. Atu tahchunhnak lak si ti lak mi ah khan wine an pek ko mi cu rap a ka foih ti cu kan ruat tuk hnga maw a thinlung Mirang ah um lo. Lai Laimi ah um. Ka thei thiam. Ka ka context timi si. Context. Context timi cu mu Mirang lungput ah um lo. Lai lungput ah ummi sa khan a context ah ummi kha ka theih lo ca khan mu. Bia bia tahchunhnak ah tucu biafang a van i tong i an min chim cu a vun ṭhalo te nain mu chim ko si Laimi cun chim ko. Dr. Hre Kio kha zuhui an pek. Oh, zuhui. Falam ah. E ani zuhui te thei lo e a thaw tuk ta tin ti. Hi kha zei te a hrut tuk i zuhui hman thei lo ti si. Kha kha a petu pawl kha nih khan an test mi rak si an thei lo. Ah, thei ko ai foi ko. Zarhpi ni phungchim di bak ah zuhui an pek ei. Okay. Zeidah nan ei tiah ti oh ve lai ti sok an ei Falam lei ca capo sen thiam tuk mu. Lai ti sok an ei an ti oh lai ti sok si tak na na tep du bem oh se khoi zei ani khan atunai ka timi mu relationship sa khan mu avan ei a tho tuk ta ti an ti. Chim duhmi cu Falam lei context kha Se se se. minung kha capo se na ram han. A se bak. Falam lei cu capo se khi very very zei ti lai a popular. Kei zong tradition ah cang. Hi kha bantuk kha Hakha lei zong kha tu bantuk wine na ding lai lo timi la ding lai timi kha anmah ca issue ngan pi a cang. Kei kha kei kha issue kha ka ca um lo. Ka thei thiam. Cuti ani kha kha issue kha an lak i TV ah online an an hlen. Ka ca kan na fak ma te pakhat ma fak mi zong fawn lo. Bebe na hmam lo mi in tong na fak bal lo cu. Se bak fak bak lo. Kha kan na hmam se lo. Kan tong hlam hana ka tong la ti na phang lai cu. Se bak se bak reng hati. E na tei lo le kan tong na thin hung lai cu. Na thei lo kan tong khoi lo na hrial zong lai. Se bak. Ya ni kha an context sa kan pain um mi sa khan. Kha pain kha keimah pain keimah sa um ve ro tian roi an ka tong len nan pakhan um lo. Cucu na ngaihthiam kho hna maw ziah ngaihthiam hman hau ṭung lo. A si bak. Ngaihthiam hau lo ti. Hau mi sin ṭung lo. Za de de ti sepa ngaihthiam nu ngaihthiam nu ti kha na hman tian ka hal lengmang. Kei nih khan kan hmuh mi kan hmuh ning aa khat lo mi ah ngaihthiam na ka hman. Yes. Kan ruah ning aa khat lo mi ah ngaihthiam na ka hman. Kan sining aa khat lo mi ah ngaihthiam na ka hman. Si, hman tuk. Kha ka cungah sualmi thengmang ah ngaihthiam ning timi cu a bi tuk cang. A si bak. A si bak. A si bak. Oh, mah kha ngaihthiamnak na van van chim ca khin te. Atu na van chim mi khan ai khat ngai ko. A biafang kal ning cun ai dang deuh sual ka thei lo mu. Keimah thinlung i ka vai fian mi cu khi kanmah thinlung nih sual a phut ahcun ngaihthiam ding si ko. Timi ka mu. An sual theng si lo in ti. Kha ve tu i na chimmi kha mu. Bawipa Jesuh chimmi si lo Johan chimmi si. Johan kuat khatnak ngan pathum he 21 khan mu. Kan thinlung le kan mawhchiat lo ahcun ti si. Si si si. Thiang Thlarau le kha si lo mu. Si si si. Mah le mah bia ceih lo mi lei. Mah le mah bia ceih lo ahcun a thiang cang. Si bak. Hi kha kha Lai holh ahcun kan Mirang holh ahcun mu if our heart Mirang holh kan van ta lai mu. Mirang holh ahcun Titus se khan lo pa dai maw? Titus pakhat. Johan ve ah khan mu Johan chung ta kha a fiang lai ko kan hi kan um hi. 21nak si mu. If our heart do not condemn us ati. Mirang holh ahcun. Si. Nangmah na lungput nih khan sual an phawt lo ahcun Si. na dam. Na thiang si lo na dam. Atu cu kha thian thian lo si lo dam si. Thian timi cu tingsa um lo. Si bak. Kan cu tingsa kan kan kat chian lo. Okay, okay. Thian timi cu lungput Thilri um lo. Thian cu lungput a um. Very good, very good. E kha lai tlang kha cu vuai ah an chiah. Si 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 thilri ah thilri ah okay. Conscience a um. Conscience ah. Conscience ah. Conscience cu tua hin hi mind si mu. Hi heart si mu. Hi body si. Spirit ah khan conscience a um. Spirit conscience um si. Spirit conscience. Hi kha kha Laitlang lei cu khatiang khan tu cu kan meiset ka te sa khan. Tu ka meiset ka te si ka meiset kum 30 nan an tlai kho rih lo. Foi la lo. Anmah nih khan khatiang khan Laiholh ah khan a rak um lo tak ah khan mu Laiholh ah khan tuah chom hna hau mi lo. Kawl Kawl holh ah um cu. Kawl holh leipia din um. Oh, leipia timi khi si te. Leipia si. A se bak se. Leipia tan ne ti si mu. Oh, ka van theih thiam leipia. Si si si. Oh, mah kha kha um atu te van chimmi te ke te thian na timi zawn te kha thuk deuh van kal ka duh zia ti si mah kha zawn ka minung tampi kan tap. Ti a si hrim ti nawl ngai lo ahcun a lang kho lo. Zia, ya ti cun atu ah things na van timi te kha na van ṭhenmi te kha mual a ngei tuk ti ka ruah. Ah atu leadership timi le management zong ah khan a van pehtlai le ti. Oh, manage to things kha si. Manage kha manage kha mu. Things na hman ahcun hmual a ngei tuk lai. Si. So things are manage na hman ti lo khan cun hmual ngei ti lo. A si bak. Na nangmah kan hmual na ngei ti lo. Amah kha si lo mu. Si si si. Kanmah kha things ah kan manage kan hman ahcun hmual ngei tuk kan ngei tuk. Kanmah hmual kan ngei. A ṭha le ṭha lo kha si lo mu. Hmual ngei kha. Tu lio ahcun zei ti Laitlang cu a ṭha maw ṭha lo. A hman ma hman lo ti an kal ca khan hmual ngei ma ngei lo timi khan hmang ti lo. Hi tu kei hi siam zirong le vawlei cung khol na tlawng ni tian ti aw ka tlawng maw ti aw tluk na kal an ti ziak kan mah kan kal bel te cu nan ni cu zei zei ruang singa a ṭha lomi kan tuah ti a ṭha lomi na tuah keimah a ṭha lomi tampi na tuah ko lai. A hman lomi kan tuah keimah a hman tampi na tuah ko hmual nan nei lo. Zeitiah a ṭhami ah khan nan caan nan pek caah a si. A si ba. Cule a hmanmi ah nan caan nan pek caah khan si. Kei cu cun hmual ngeimi ah ka pek. Atu ah a ṭhami ka hmai um zong hmual ngei lo ahcun keimah hmual ka ngeih lo ning si ahcun ka zuan hnawh ti lo. Tangka buri tun khat kan rak ka chiah hnawh lo. Laksawng rak ka pe lo ka lai lo. Ka ca hmual ngei lo. Hmual ngei lo. Cun tulio a ṭhami rianṭuan pawl cu ah mi sifak ka bawmh lai, mi zaw ka bawmh lai tiah an ti lai an lak colh lai. Hi Bawipa Jesuh zong kha zihmui zihmui a ke an toihmi kha hmual a ngei tuk. Zeilawng te sual aa ngaichihmi kha a lang tuk. A toihtu nu kha sual aa ngaichihmi a lang tukmi kha vawleicung bia thleng khomi si. Sinain sual aa ngaichihmi a lang tukmi kha hmuhpiak lomi nih cun zihmui man in an zoh. Zihmui an zoh i misifak bawm sual ṭha deuh lo maw ti si. Tulio kan pale pawl kan pale pastor pawl kha bantuk biachim tampi kan theih. Kei kha kalmi hi kei kalmi hi minung an i thlenmi kha hmual ngeih ding kal nain tangka lei nan ka tuak lengmang. Siangpahrang kan sawmi tangka cu kan pek i a kaih lo ee kan bu tangka tampi kan hman timi an tampi. Kha nih ka tangka lei an zoh caah a si. Minung pakhat thlenmi man a ngeih ning kha an dawi ti lo. Kei cun Khrihfabu pi nan ka sawm lai member zanga an si lai pakhat aa thlen ah khin a sang tung ka hmuh cang. Ani cu si lo a zapi thlenter bak kha an duh. Cun transparency a tlawm tuk nak cu an thlenter duhmi pa a thlen lo zan lungtling ti lo. Sebab te. Mai transparency ti me lai kan leh hnga te. Transparency timi transparency timi cu a sining tein kal khi. A sining tein kan ti kha ma te. Thuh piak lo. Chunglei ai khat mi. Khi atu nai principle khi san transparency ko cu. Oh, principle kha. Ya tu cu principle kha mu zenin dah a phih ti cun semantic nih a phih, perception nih a phih ko cu. Doctrine nih hin principle a phih ko cu. Atu ah bia bia AG nih Baptist kha misual a hmuh ko. Si si si. Baptist misual si lo cu. Si ba. Baptist zong nih AG misual a hmuh ko. Doctrine nih khan transparency a phih ko cu. A sining kha a lang ti lo. Kha minung pakhat kha a sining tein zoh lo in doctrine na zoh hnu cu misual hell ah tla ko lai. Oh. Atu UPC pawl hna cu bu dang kha hell an thlak ko lai cu. Atu le TV a khesa tungmi UPC le ve an i thuami kan pa le pawl hi. Kha UPC ah khan transparency tukmi te kha a hmu te lo. Si si si. Atu kan bu kan bu hei ti ko si midang bu chim lon mu. Kan bu kan mah lai bu ah hin. Kan mah kan mah tu nunnak changreu bu ah hin mu. Transparency nun ahcun hmual a ngei tuk. Transparency nun lo in kan siter mi nun kan bu cu mi thalo lo te nan khat. Mi ṭha bak min bak lo. Thei thiam. Kan nu chim nih kan nu chim nih chim si ahcun kan bu cu vawlei cungah suat bikmi u si. Kaka zei si sympathy si amah kha. Siter duhmi kha pakhat man si ti lo. Cathiam ter duhmi zong ca an thiam lo. Zu din ta lo a duhmi zong zu an din fawn. Mah ruang zong a lungfah rak chuak lo. Oh, lungfah rak tam tuk cang. A ba tuk. Ba tuk. Hi kan nu hi sympathy a ngei tuk caan a ba tuk ve. A si la. Ba tuk. Kai kan tin sympathy nih khin an bar tuk. Empathy kha tlawm tin hman vun hmang law na dam tuk lai tiah kan hmet tein empathy kan rak hmang bal lo ti kha si ve. Mi family ah khan mu empathy kha a rak tlawm tuk ve. An pale nih kan sympathy tuk siter duhmi bak in an rak ti hna tikah caan na thiam a hau na fim a hau ti bak kha si cang mu. Caan a thiam lo cun velh hman velh ding pawl khan an cang cu. A si bak. Buai na ngah lo ahcun nek chih te. Hnek chih aw. Duh piak na tuk ah. Sympathy ahcun hnek chih kha a ngan bik. Cu ruangah tulio ah tulio ah minung life ah hin ti dependency kan thok. Kan chuak ah nu le pa kan independent thok. Kha dependency kha a caan a phanh tikah khan independent aa thial lai. Kha kha a caan phanh tikah kan in kan force. Si si si. Independent kha kan force. Kha force mi kha tunai transparency kha tlau dih cang. Transparency kha um kho ti lo. Kan force mi nih khan a kan hlen cang lai. A phanh lomi pi kha ka phan tiah ti lengmang lai. Tu kan siang zong kan caan puai ong mi hna khi cathiam lo na ong mi tam tuk. Na on how ti sang ca khan ca caan share. Ye tu Kawl Bible siang cu ca share lomi Bible siang ka hmu lo an share dih. Tlaih kho lo le tlaih khomi a fiarmi tlaih le tlaih lo kha biapi si ko. Ka theih Hi kan nih kan sianginn cu caampuai kan nei lo. Oh. Ti ruang tiah caampuai kan nei ahcun share cang lai caah khan a fiarmi hna kan zang an fak. Cun caampuai kan nei lo. Caampuai nei lo bu siang lo tu. Nifatin te kha caampuai si ka ti ko. Kan sianginn cu. Kei kei ka class cu nifatin te kha caampuai si caampuai kan nei ti lo. Se kan siang kan sia te ka can duh ve lo i caampuai an tuah khakha keimah tuah hlah ti nak nawl ka ngei lo. Oh, transparency timi cu amah sining te khan. Hi kan siang ah kan pa ngam bik pa hi caampuai tuah a thawng bik mi si. Cathiam bik pawl hmak tlawm bik an si. Cathiam bik pawl kha hmak tlawm bik an phan. Cu le cathiam lo pawl kha tam bik an hmang. Oh, fir um cang. Cucu annih nih khan cathiam lo pawl kha hmak tampi a ngahmi kha a lungtling ko. Cathiam taktak mi a hmak tlawm te ngah zong kha a lungtling ko. Cutikah an lungfak tuk ve. Cathiam pawl kha. Lungfak tuk. Cucu zeidah ka tuah kho tuah kho men lo. Transparency timi cu a sining te khan cohlan piak. Cucu a zeidah ka tuah ṭhan. Kha a lungfak tukmi hna kha bawmh ṭhan hau cu mu. Cutikah transcript kuat caan phanh tikah khan transcript ah khan amah kan pa upa bik nih ca chimmi hna kha 95 hna ngah dingmi kha 60 hna pek cu. Ramdang ah ngah ti lo cu. Tu American base ah cun mu 60 ngahmi cu a si kho ti lo. Cu ruangah kanmah nih khan 95 kan pek pek ṭhan. Zeicatiah amah kha kan hal sia kan pa kha. Hi 60 ah hi zei bantuk grade na pek tiah kan hal. Hi cu grade amah grade kha a hmak kan thlen piak. Amah hmak an si lo kan siang hmang kan thlen piak ṭhan. Hi cu amah 60 pekmi kha 95 te ka pek ṭhan. Keimah kha president ka si caah khan nawl ka ngei cu. Kha nawl ngai cu si cu. Amah kha hmangkhur tuahmi si lo keimah nih khan ka thlen piak. Zeitiah amah a zi chin ka theih caah khan. Ka thlen piak dih. Kan pa kan thlen piak lo kan sang chia kha vawlei cungah a sim hi tiah lo. Disable an cang dih le. Cu kan pa cu khati khan na chim lo na ka ti le chim kho si lo. Ani cu khakha amah i set mindset mindset kha si. Set mindset. Amah hlan lio kan pa le pawl le tulai sympathy mindset kha si. Phi ya me to me timi mindset si. Empathy kha tlawm tuk cang. Cu tikah a ba tuk ve cu. Zeitiah cathiam tuk pawl khan a ca a ca ngai duh ti lo. Class kan ngai duh ti lo. An i fa sak ve. Hi cu siat sang nan ka duh lo ti kha si hoi cang. Nangmah lawng nih duh ti si. Oh, bantuk lo. Cuti si ah tu i na van bawmhmi kha empathy dirhmun man dir hnga. Empathy le sympathy kha ka balance ko. Na balance ko te. Zeitiah a si lomi kha tuah si lo mu. Si lomi pi mun tuah kha cu vei zi sia khan an rawk. Asi cu ma transparency hi transparency hi entity dang te ma si hnga maw asiloah sympathy le empathy sympathy le kalpi thla. Sympathy le empathy hmankhat kalpi khom zan mai lo ti. Transparent cu a foi lo eh. A foi lo te. Kha asile transparency chim ta lai mu. Transparency timi a sullam taktak mu. A sining tein. A sin tein. Na kal khawh transparency ko. Asile tu hin na lungthli te nungak pakhat na duh lai. Sabak. Kha a sining tein mu na nu na chim lai maw? Chim hau ko lai. Kha kha si kho lo cu. Si kho bak lo cu. Na duhmi kha na duh tak mi sai lo cu. San chikkhat te mi mu mindset pakhat vuk te mi khi khatiang transparency a ngah lo cu. Bia bia tangka na van duh lai. Khrihfabu na chim lai maw? Chikkhat te mindset cu. Kha temptation zong si kho cu mu. Kha temptation ka transparency tu le Laitlang thong chim bawl kha kha transparency bantuk an hman. An hman tikah si a kal kho ti lo. Mindset kha bawm ti lo. Bia bia kei cu ka rak sual tuk i vawlei cung a sual bikmi ka si timi mu tete khannak khi khi ka transparency si lo. Vawlei cung sual bikmi zon mai lo cu. Lo cu. Oh. Si ko, um la lo ti khawh si ko. Si zeitiah kan lungput cu aa khat dih ko cu. Si. Tu ke zong hi a sual bikmi he ka lungput aa khat ko lai. Sinain Thiang Thlarau na ka bawmh caah mu. Sual bikmi ka va si dih ko ha ti ko le. Teinak kha kaa put ca si ko cu. Ralkap vialte meithal in put ko cu. Meithal put zong lai lo cu. Sian teitu pa le sungtu pa zong cu. A sungtu pa zong meithal he sung ko. Teitu pa meithal he tei ko. Meithal ka put lo timi zong ah lo te. Cu kei ka meithal a put mi bik mi ka si ti zong ah lo cu. Sualnak ka meithal bantuk pa si. Tingsa chia cu. Oh, tingsa. Mindset ah khan kal lo. I mindset timi cu namte kha mu namte kha pu lo in na mindset kha na kawl hau. Mi na thah mi zong kha namte oh namte ka put ca ti nga lo. Mandala put ca si mindset ruang si ko. Si ko si ko si ko ka man bak. Si. Cu pinah tu na van chimmi te ting le mai lei ah khan kan van kal caah khan ati vei te kha a ngaitu nih van fian chinchin nak ding ah atu i ka duh ngaimi cu te thiannak timi te kha te things in zoh si lo in lungput in zoh a si zia te kha hmual van ngei tuk ding ka ruah le mu. Thian timi kha mu atu ah Paul Paul biafang an hman lai mu. Paul nih cun holy people ti hmang. Sebak. Holy children ti lo. Si. That Hebrew mindset cu. Kha zong kha kan nih cun holy people kha tu Khrihfa an lak cu. Kan nih holy people si cu holy children cu. Pathian fa kan si cu. Si si si. Holy people cu Israel min si cu. Oh. Ca ni kha Israel context kha context ni kha tei tuk cang. Pathian min ti lamang mi. Oh, Pathian mi kan nih kha Pathian mi kan timi kha Israel lungput si. Si si si. Bible ca Pathian mi timi kan mi am lo. Israel pawl kha lio Jew pawl kha Israel lungput sau tuk an rak um cang caah an context ah kan mu. Bawipa an vun ton tikah khan people timi kha a kal ko cu. In hin kum thong hnih tiang people kalnak lampi cu um lo cu. Tu Israel cu a kal hau cu an an ram cu an mindset an thleng rih lo cu. Mindset an thleng rih lo cu. Asinain on na chimmi ah khan hmual ngei tukmi cu thilri khan cun a thian le thian lo kha tah har ngai lai cu. Ai dah thiam lo cu leimin. Paradigm shift an timi mu lungput thlen cu su. I thian taktak cu lungput Si si si. Chungah um hau cu. Curuang conscience ah kan thian le thian kha um kha hmual ngei. Ya tu i zu kan timi tin han thian kan timi kha cu things a phan cang. Things phan cang. Doctrine nih a tlaih sawm si. Si si si. Doctrine tlaih sawm si. Si si si. Mah cu cu cuka zawn te cu fian a herh ngai ti ka ruah le mu. Oh zei ruang ah kha kha sal tampi kan tang cu. Si. Kha sal tampi. Ya tu i nawl ngai kan timi hi. Fian lo ruangah. Nawl ngai timi hi cutin na vun ti ca khan mu. Atu zan cu Bawipa kan zaangfah si mu a ngaitu zong kha ka theithiam lo mu. Tang cheu pa nih tang hrat ca cawn bantuk a lawh a set mu kha zuan hnawh lo um ko. Si ko. Zeitiah zeizong vialte ka zuan hnawh lai nan ti si ahcun kha phiat lan a cang lo. A bak si bak. Thian timi pawl hi nawl ngai a um. Mindset ah si lo mu. Si si si. Conscience ah um. Conscience ah. Na conscience a thian ahcun na mindset cu na duh nawn thlen khawh. Mindset thlen a fawi tuk. Nawl ngai timi kha conscience ah thlarau ah um. Na thlarau nawl ngai ahcun na lungput thlen a fawi tuk. Hmuhning thlen a fawi tuk. Sinain thlarau nawl ngai ti lo ahcun mindset na nawl ngaimi kha cu zayi ah temporary source cang. Lungput na ngaimi zong temporary source si. Na inn khawh lio na ngai lai, na inn khawh lo na ngai ti lo. Ngai ti lo. Sinain kha conscience ah nawl ngai bu ma cun tunai abundance sang cu. Si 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 si. Cucu nangmah na piatnak si lo cu amah piatnak sang cu. Cu ruangah khan Stephen Covey ka vun chim to lai mu. Habit ei am lai. Six page 64 65 am lai mu. Hitin a chim. If you think. Mu kha. Lai holh ka le ka le ka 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 zuam lai mu. If you think the problems are there, mu, that is your problem. A si bak. Oh, ka lai holh le le to si mu. Oh. Si. Problem ti lai hon zei kan ti lai. Buainak, buainak, buaibainak. Buaibainak. Buaibainak hi ti amah sinah amah nih tuah siapa nih tuah amah pa nih tuah dah der timi cu mu mi nih an tuah na ti ahcun tu kan nangmah na buainak sa si ti. Problem cu ti mi sinah um lo na chunglei bik conscience ah um. Very good. I kha conscience kha a thian ahcun problem ti lo. Good point. Kha amah na timi kha Yes. Amah na timi amah a dam lo nak si ko. Amah i mind sickness maw, heart sickness maw, conscience maw, amah nawl ngai lomi kha si ko i nangmah na problem si lo. Yes. Cu ruangah khan amah problem kha na zaangfah tuk dingmi simi kha taza na cuai. Na si bak. Latala mi na tuah. Na si bak. Mual ngei tuk. Zaangfah tukmi pawl kha zaangfah ti lo taza na cuai. Curuangah na thluachuah cu pin dih cang. Amah hmah a cei tuk lio i taza na van cuai chinchin cu thi duh cang lai cu. Na bawm ti lo ti. Na bawm thi duh cang lai. Thi duh cang lai. Tu le Kawlram mi tu kan piannak vialte hi an dam lo tukmi kha taza kan cuaimi cu thah si ko cu. Oh, thah cu kan duh cu. Oh, thah si ko cu. Oh. Kha kha ruang ruang te a dam lo tuk timi hmulon piannak mu a dam lo timi hmulon mu pianna te na hmuh cang ca. Kha kha pianna na hmuh na hmuh mi kha if you think the problem is there timi kha mu that is your problem. Nangmah na conscience a thian lo ca. Conscience a thian ti lo ca. Nangmah harsatnak si te ko. Na kanmah kha ngaihthiam na um ti lo ca khan. Ngaihthiam na um lo mi nih khan. Nangmah buaibainak. Problem a ruah cang. Kha a ruahmi kha na va zuan hnawh tikah um lai lo. A um lo tikah a dang um lengmang lai, a dang na kawl lengmang lai. Pei der kha mu na kawl le a dih kho te lo. Um hlei lo. Um hlei lo. Tu kawl ben na hi na kawl le a dih kho lai lo. A um lai lo. Na va kal tak te um te lo. Hi kan um mi kha sa khan. Cuti cun khat lei kan chim si cun buaibainak vialte hi kanmah um. Conscience a um. Conscience a um tinak. Conscience kha a thian lo caah. Conscience cu chiahra hlennak. Atu lai leipia cu si mu. Oh, leipia. If your conscience is clear timi cu nawl ngaimi ca su. Kan cu nawl ngai le kan tlai kan hol mu. Atu lai ah khan cun chiahra thlenak ti rua. Si si si. Si si si. A kong su khoi chia mu. Ti bantuk na oh, ma tu san kha leipia ti kho mi a bun kho ti lo dan cu. Mi ngan rak bun kho ti lo. Si si si. I Cu te cu cu chiahra thlenak a ṭha deuhmi Mirang he Mirang he ai neih cemmi in nangmah nih a si ko. A biafang na Chim duhmi cu a biafang lo caah khan mu a hrifian a hrifia cang. Ka thei thiam. Oh, si A sullam in a chim cang. Si ko, si ko. Chiaṭha thleidannak timi cu Adam kha Si. a ei ahcun timi ah khan si ko cu. Si si si. Kha kha si ko cu. I chiaṭha thleidannak cu conscience si lo cu. Si. Oh. Wisdom khi knowledge pakhat ah cang kho cu. Oh, si. Cu tikah chiaṭha thleidannak na ngeihmi nih khan mu chiaṭha thleidannak na ngeihmi nih khan na lungput a thianter kho te lo. A kan lehpiaktu kha a tlai kho ti lo. Ka theithiam. A chia thla na thleidan cang ah khan a chia tuahmi vialte khan na nautat cang lai i a ṭha tuahmi vialte khan na upat cang lai. A si bak. A si bak. Conscience kha. Hi cu tikah chiata thleidannak nih khan zeidah a tuahter tu lai sympathy kha a cawm. A cawm cang. Oh, empathy zom kho ti lo. Oh. Empathy zom kho ti lo. Kha kha cu kan pa le an palh si lo mu kan kan holh ah khan ka ti khan a Chiata thleidannak kha mu chiata thleidannak kha a clear na chiata thleidannak kha a chia zong ti lai lo a tha zong ti lai lo. Khakha things okay tu principle tu si. Sermi thil ah khan a chia tha na thleidan lai lo. Nangmah na mindset ah khan um hau. Bia bia kal rawl khi Taluk pa nih a chia tuk ti lai. Si si si. Taluk rawl khi Kalpa nih a chia tuk ti lai. Korea rawl khi Laimi nih a chia tuk an ti lai. Kawlmi nih. Khakha tunai na conscience nih khan maw phan ti lo. Si si si. Conscience phan lo mi. Amah a value kha mu na thlak piak dih. Si bak. Value tlai. Atu cu ahcun ka tonmi bak mu. Korea pastor Bawipa na hman tak mi hna an ra. Hi kanmah Kawlram ah keimah kanmah hna kan i zohchunh takmi mu. Hman takmi a ra i Rangoon an ra i Kalaymyo an an kalpi hna Kalaymyo thawngṭha kan chim. Hi he te ka leh piak hna. Hi kan Laimi nih khan Laimi kan concept ah khan mu upatnak cu um hau i Pum pum kan i pum hnu ah khan zan ah khan laksawng peknak an tuah. I pastor pakhat laksawng an pek. I kan lai puan bak kha a man tam tuk mi bak an pek. Pastor pa kha an pek i aa lak ve ko. Aa lak. Hotel ah kan tlung i thaizing cu kan i tong. Kan i tong kha Laipuan an pekmi cawngdok bak kha ke ke hnawh lang a hman. I khun ke hnawh lang a hman. I ke nih ka lak i ke hnawh lang hman ti ka thei lo cu. Ka lak i a tla tuah ka ruah i ka lak ṭhutdan cu ka chia ziah ṭhutdan na chia ti. Ziah ka ti ka ke hnawh nak sia ti. Oh si maw ka ti oh. Ziah ni nan laksawng nan pekmi si lo maw ka ti a si ti. Ziah ni nan laksawng nan pekmi ke hnawh nang hman ti ke hnawh nang pek ka pek ti. Aha, ka thei thiam. Ani ah concept ah khan mu. A se bak. Ke hnawh nang na ruah. Oh. Lai cong puan kha. Ke hnawh puan ka pek su ti. Ah, ka ti ke ziah ti. Laimi nih hmu hna seh law. An i fah sak tuk lai. Se bak. Laimi puai ngan bik i puai tuahnak i porhlawtnak bik an hmanmi mi upat bik mi an chiahmi kha ke hnawh nang ti cang caah tu thawngthang na chimmi vialte a thi dih lai. Te nin vialte lo. Zeitiah na chimmi vialte na li an dil an in ti lai. Korean jing hua hmu dal mu. Khati asin nang nei lau te ke ma ka pek. Hi le ka lak ko. Cucu ke lak piak hlan ning law a ke hnawh nak cang lai. Hi Laimi a tongmi nih hmuh lai i Lai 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 judgment lai lai vei judgment ah mu hi pa he kan sasat pak ti ding Kawlmi nih hmu hna seh law Mata i khuachia hmuh an ruah cang lai. Khatiang khan hi cu pa cu cu pa cu khati khan a hmuh mi kha lawng kha si lo a donghnak ah a tlu. Nungak khan an tlu. Hi mualpho tuk ah cang. Chim duhmi cu kha bantuk concept tam tuk ngei lai. Mi nautatnak kha thluachuah co tuk caah mu. Ani kha million ah phan cu. I curuangah a bu kha a ngan tuk ruangah le a hluan pek tuk ruangah million ah phan cu. IMF ah bank dollar a chiah cu. Khani khan khan tuk put pek ko cu. Kha kha ka chimmi kha mi tampi nih ziah cu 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 thiang ma sual na kawl nan ka ti lai si lo. Tampi chim dingmi ka ngei ko nain. Ka chim ka chim dingmi tam tuk nain mu kha zawn te kha a lang a lang tukmi. Ti na mi a nau tat tukmi. Kha kha ngai ngai cu mifim pawl nih cu khatin tuah lo cu. Hi an ka pekmi puan hi a man tam maw tiah a ka hal seh lo. Keimah nih Laimi ca man tam tuk i ka ti lai. Aw si khoi ka ka hman lai ka ti si lo. Cuka cu kan hman ti aw si ta kei cu ka hmang thim lai lo i nangmah nih hman ko lo ti ka upat tuk lai cu. Ka upat tuk cang lai. Atu cu nangmah nih lak tiah a ka ti keimah ka lo hmang a ka nautat cang cu. Ka theithiam. Cu tikah keimah hmanh nih khan ka upatnak vialte kha a tlau foi te. Tlau foi te. Sen thlau cu thlau lo eh. Kei kha cathiam ka si ve tikah Na cohlan piak ka cohlan piak ve cu. I sik noi khan ka hmang ti lo. I kan nu ka chimh ṭha te. Hi ti lungput a ngeih caah hin hi lungput hi cu pastor le i tu le consent le cang kho te nautatnak a tel cang. Keimah hmanh ka nautat cang cu mu. Hi kei kha ama bata pian so le saka pian so ka cang cu. Cu te a lo hlan ah tlu ko. Hi Korea kan kal tikah bia kan hman am ti lo. Fak tung a tlu. A Khrihfabu vialte nih amah kha ton hman tong ti lo. Chim duhmi cu porhlawtnak a chungah um cang timi lang cu conscience ah khan mu. I kha kei nih cun kha puan a hlonmi kha chim duhmi si lo. Kha conscience a ummi kha ka tlaih kho tong cu bia ka halmi ah khan. Ziah Laimi kan upat tung pe si ka ti hmanh ah khan a zei a rel lo. Sorry timi kha chim seh law. Kei nih ka upat tuk le ah so sorry keimah kha mu anmah kha va nawl hau lo. Kei kha Laimi ka si ca mu. So sorry rak ti si law. So rak ka thei so sorry a sullam ka theih lo tuk caah si ti si law. Anmah chim hau ti lo. Hruaitu pa nih khan ka thlen piak dih khawh. Cucu anmah chim le chim lo biapi lo. Keimah hruaitu kha tunai ka ti bantukin mipa pakhat ve ting khat cheu pek i amah pa za thleng lo. Sine a ka zultu pa thleng ti bantuk mu hruaitu hruaitu nih an kan check ve ko lai cu. Bawipa nih minung a hman mim lai cu kanmah check ding ah khan. E cu keimah cu Bawipa nih keimah kha Korea pastor pa check ding ah ka hman mi si lai cu. Si ko. Si ko. Amah lei kap in. I cu cu ka hmuh ahcun khan cun ka hmuh cun oh hihi cu a nun ah hin mu cawn ding cawn lo dingmi um timi ka hmuh cang. Sebak sebak. Suzi sia cu ka van chimmi A van pe te ter si law abundance mentality ah khan tampi chamawnak um. Ani cu a dawi ti lo cu te tangka na kal zong cu. Oh, okay. Tangka na kal zong cu. Si leng kal cang te. Ka rum timi kha chim thluahmah cang. Cu tu cu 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 ve bia mun i pe ca mu ka thei thiam mu minung kong kan chim si lo ti life kong chim si kha pa kha kan i kom tuk mi si pastor pa cu zeitluk na chim mi ha ton ah khin IMF ah bank ah tangka ngei ti tiang kha chim cang. Kha cu vawlei lei kal ning sang cu. Vawlei lei kal ning. Zeitiah vawlei lei nih upannak co pek lang lei kha kal cang cu. Si bak, si bak. Phorhlawt phun kha si ve. Si. Hi kha a ngeimi le ngeih lomi kha transparent lei cun a transparent zong si kho ko lai nain. Si. Sinain minung a lungput ah khan mu conscience ah khan mu transparent lei si loin porhlawtnak lei va si thei lo. Minung kan tlai kho lo. A si rem. A si rem. Atu i kan van chimmi kha fiang deuh in fian chinnak ding ca sympathy le empathy a zawn te kha nu le va karlak in tahchunhnak in na van fianter thiam hnga maw? Nu le va pehtlaihnak in. Bible chungah cun sympathy le empathy kha cu an hmang lo i grace le truth cu aa lo ngai. Okay, si ko. Aa lo ngai. Cutikah grace kha mu empathy ah Si. Va sawh usih law aa tlai ngai. Cun le truth kha sympathy va chia aa tlai ngai. Si. Tulio truth timi truth timi cu doctrine lei pawl hi truth kha biatak tein an zuan hnawh tikah sympathy ngan tuk. Mi bia an ceih tuk. Sebak. Mi bia an ceih tuk. Cule grace lei pawl hi empathy lei cu tampi a ngahmi cu si. Minung zuri tama misual tiang khan na rum lai tiah an ti cang cu mu. A empathy kha sang tuk cang i. A si bak. Zuri mi la an sual tuk long na rum lai na thluachuah ti kha sang i. A si bak. Phial an tam tuk in an meisat. Process kha tam tuk kha an kal tak. Zuri tuk mi lampi a tlumi kha Bawipa nih mirum ding an aumi si dan ti ti an a si tak a vun zong a lam colh lai a hman ko. Sian kum nga hrawng ah rum ti lo a lungrawk mi cu zeiti an bawm kho de lo. Zeiti process ah khan tampi a kal tak cang ca. Si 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 si. I kei kha cu Bawipa ka zaangfah process lei kha Bawipa tampi a ka zaangfah. Sebak. Sebak. I kha kan transparency kha tampi ka hman kho. An sining kha ka chim ngam. Si. An duh tuk hoi kha. An sining an chim an duh ning he mak. Khakha truth a si nain mu empathy in ka chim. Nangmah na si ka ti lo i na kal ning hika hmun ah na phan tiah ka ti. Nangmah kha na sual ka ti lo. A sualmi hna hmun ah na phan. A hmunhma kha ka chimh. A ṭha tuk. Anmah kha sual phaw lo in mu. A hmunhma kha ka find out. Tunai things le place kha. Cu hi na thial lo ahcun ka cun zeitin mi ṭha na chok kho lai lo timi kha mu. Si. Paradigm na shift lo ahcun. Anmah kha condemn tuah lo ti. Anmah kha si lo a umnak hmun kha chim. Si si si. Ti chung na tla ti bantuk mu. Si bak. Hi kha cu transparency cu a hmang kho ngai ko. A si a sining kha chim dih kho si. Ani zong a fa sak bak ve lo. Zeitiah amah kha problem na si ti lo i problem na si ti lo i hmunhma kha na hmunhma nih na hmunhma kha non cek a um na um ti kha si ko cu. Mina kholh hau ti lo na chuah tak hau ti. Kholh kha ka hmun ah kholh zong santlai lo cu. Kholh in zong santlai lo cu. Chuah tak bak hau. Chuah tak bak hau. Oh, cu zong cu. Depart bak hau mu. Ruah ngai hau. Kal tak bak hau ti. Si. Cuka hmun ah tia kholh lengmang kha zei santlai lo. Thla cam lengmang santlai lo. Sebab. Chuah tak bak paradigm shift bak mu. Kha kha empathy le sympathy pahnih kha transparent ngai ngai mu tampi a kal kho. Si. Zu a ri tukmi a sual tukmi pakhat kha an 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 ratpi Laitlang ah mu. Zu a ri a sual tuk a sualnak vialte kha tlin dih ti he mang cu mu a tlin ong tlin ko lai na sualnak cu tlin kho lai lo cu amah i bal dai mu. Sualnak vialte ka tlin dih mi sual bik ka si a hum tim lo thi zong ka ti lo timi kha ka sin an ratpi. Cucu zei ka ti ka puak. Ka puak kan puak lai ka ti ka puak. Ka puak i khua kan rak don thlan ah ka va kalpi thlan in khan khua chungah ka puak. Nang kha mithi khua na phan cang te ka duh na. Kan kirpi tiah ka puak. Thlan in. Thlan ah ka va kalpi lungdon kan thlan thlan ba kan va phan thlan khan zinglei pali ah thlan in kan pawl ka puak. Cuti ka puak tikah ani ka zu a ri tuk mi le a sual tuk mi sang te khan a tham ti lo. Te kan puak ve lai ti cang. Zeizong na ka puak lai na ka puakmi hi ka lungtling tu kan puak ve lai ti. I Amah aa thimmi sa khan e ka ti ve. In London rin a ka puak i a ka puak kho bak lo. Kei ka rit tuk cang. A ka puak kho bak lo. A ri tuk cang mi a tham ti lo mi cu. Sa a ka puak kho zat te khan a ka puak. Cun a ka puak hnu khan za seh ti e ka ti ka puak ṭhan. Ka ka puak ti hlah ti kan puak mi tlawm tuk nang na ka puak mi tam tuk ti a tlawm le tam in ka kal lo. Khua na phanh tiang kan puak lai ka ti. Khua phanh tiang ka puak. Ka kan mithi khua in khua tiang kan kirpi. Na ṭhial bak hau ti. Aa ṭhial bak ve. Atu cu Bawipa rian ṭuan dak ah Hmual ngei tak min Hmual ngei le ah a thawh ve ko. Sen pinya yi le kha cu ka bawm kho ve ti lo. A si a si. Bawm ṭha lo mi cu ve cang. Pinya le kha cu amah i a thim ti lo mi cu. A thim ti lo cu. Ti kho ti lo. I thim selaw ke cu an i thim mi cu kum 60 si zong pinya yi zong bawmh ka tim ko. Si ko si ko. A thim ko. Mah le i thim lo mi kha cu chiah pek ko nan an thim lo mi cu an thim kho ti lo mi kha cang ti lo cu. A thim le bawmh cu har lo te har tuk la te. Thim hi cu Bawipa chim lo mah lungtho te thim khi hmual ngei ti. E kha ka zong tu i ei hai bila mi cu dependency le independent le interdependent ti interdependent kha tu i abundant life phan mi cun si. Abundance si. I ce dependent pawl hi ti independent phan hmasa lo interdependent ah phan min tam tuk ti. Esma. A phan min tam tuk ti mi cu an tam tuk ti. Si zong cu va si kho hnga maw? Kha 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 pawl kha phiat lan sang ti. Oh, si si si. Independent phan hmasa lo in dependency interdependent phan mi pawl kha phiat lan sang caah ti kha kha interdependent si lo codependent si ti si. Oh, codependent an phan. Codependent cu mi kan lak pon kal so ve cang. An chung le kan conscious na tlai kho ti lo. Yes, yes, very good. Mi to mi pon to ve cang i conscious na tlai ti lo. Ka theih thiam theih. American zong an tam tuk ti si. Cucu a si kho tuk ee. Kawlram cu kan zate khi codependence an phan Cucu nawl cawn heket ko cu. Oh, a mian lai si ko. Lai holh in cu a mian lai. Cuai nual lu lai timi khi. Nawl cawn bak si ko cu. Mi to mi to ve kha. Ka interdependent sinak si lo. Codependent si ti. Tu le Laimi ral kan dohmi hi codependence si. Oh, arzuat zong si ko cu. Si, oh, arzuat zong an ruat cio ti ka hei zuat thluahmah mu zuat hnawh ve. Si kha kha independent value kha an ngei ti lo. Tu Laimi Kawlam zaw kan dohmi hi independent in do si lo codependent dohmi sa khan mirang tangka an kawl lai. Anmah tangka an do kho te lo. Independent anmah tangka an zuan hnawh si lo ramdang tangka an do an do lai. Kha codependent si. Cucu chim hna ning law an i foih tuk lai nain ahohmanh an ka chimter ve lo si teh. Atu cun ka chim ngam lo si lo mu lam an ka on lo za si ko cu. Ram ka on hna si lo nazi pakhat ka chim hna hmanh ah hmual a ngei tuk lai. Atu Laimi dotu ralkap hna hi nai pakhat chim hna ning law hlan lio ah khan Aizawl ah khan CNF chairman pa kha rawl ei ka sawm na rang ka rang ngam ti video an ka zai an zai uk ti nai pakhat ka chim lo minute 10 lawng ka chim. A thleng bak ko. Tipil ka pek cu. A fawi tuk. Tucu lam an ka on lo ca si ko. Lam on lo ca si ko. Baptist zong kan pa zong lam an ka on lo. CNF zong lam an ka on ka on lo. Keimah ka chim ngam lo so tu Kawlam zong lam ka on lo. Keimah ka ngam lo so ka ka ready ko. Ka ready ko. Ka ready tuk. I kha kha codependence kha Kawlam kha 80% kan luan. Kan luan. America zong ah si ve ko. Cu tikah 20% ah khan independent mi hna kha atu atu kan ralbawi pawl hi interdependent si lo cu independence cu an kai kho ve lo cu independent khan interdependent an kai kho ve lo cu. Mah kha van kai zong ka har ngai te. Si cu tikah ramchung mi hna khi independent si ramleng um hi codependent si cang interdependent si lem lo kan pale pawl hi atu kan kan hruaitu vialte hi interdependent si lo codependent si. Atu hruaitu top vialte lai ramdang i a tlimi vialte hi codependent codependent si. Anmah anmah biakhiah an kal loin ramdang i biakhiahnak ṭhaṭha kha an copy an kal. Tangka zong ramdang ta an hman chih. Cutikah an sualnak kawl fawi tuk codependent pawl cu. Atu dollar tan hlei tlak mi zong hi codependent si kha sualnak kawl fawi tuk. Anmah interdependence na sualnak kawl bak na fawi la. Khakha minung an si lo. Amah i paradigm si. Paradigm tu si. Minung kha puh kho si lo. A umnak hmun nih kha tlaihmi sang. Bia bia ti chung ummi cu bawlung in ummi bantuk tlikter kho si lo cu a tlik kho lo cu. Kha chuah hau te. Ah chuah hau cu. Dik tuk. Ṭha tuk palia. Siseh, maya kha abundant mentality, oh, abundance mentality timi ah khan te fiang deuh in van lut cuahmah to si te. Mah kha zawn tete ah khan zahan i kan chimmi pin lei ah khan te fiang deuh in kan van pemhnak ding caah van chap mi na ngei maw? Zahan kan chimmi zei zei bantuk deuh khan dah Oh. si hnga? Tahchunhnak ah. Oh, area cu mun kau pah i te. Area cu kau to. Oh, kan mun tuah tikah khan khi a zuan ngan zuan te kham ca khan process ngai ah cun caan kha um ti lo ca Um ti lo, ti lo. Oh. Le kha ca khan khat le kan chim si ahcun mah lei kap in te ko si ti mah lei kap in khat lei kap si lo in mah lei kap in abundance mentality timi kha si ahcun ti oh ma khan kha kha na conscience chungah khan abundance kha na chiah ahcun na mental na mentality cu abundance a um cang ca khan ti na mentality kha abundance mentality a phan lai sinain na chungah khan abundance um ti lo ahcun abundant mentality kha na cawn hau. Ka thei thiam. I a um rih lomi kha cu abundant mentality kha zuan hnawh hau. Cu a um cangmi kha cu abundance kha na ngeih cang ca khan na hman thluahmah mi kha men na mental A ṭha tuk. A si ahcun kha abundance zuan hnawh te ko si ti. Abundance kha lawng te van char ta si ti. Kha abundance zuan hnawhnak ding ah khan a process kha va um lai ti tampi. Oh, chim duhmi cu abundance mentality timi cu ti na chunglei khan na conscience ah khan ti a rum cang. A rum cang oh. Oh, nawl na ngai cang. Si si si. Hi nawl na ngai ca khan zei thil na ton mi paoh hi Bawipa nawl na ngai ahcun Bawipa nih an chimh dih cang lai. Chim ciami um lai lo. An chimh dih cang ca khan na ca khan zeihmanh kha na lungre thei hlah ti kha cang Bawipa sin nih. Zeitik hmanh lungre thei hlah ti. Zeitiah a caan phanh tik bak kan chimh lai ti si. Kan nih kha a caan phanh hlan ah kan duh cia lengmang. Duh cia lengmang. Kha a caan phanh hlan duh cia lengmang mi kha abundance mentality ngei ti lo. Oh, okay. Kha zong kha mual ngei tuk. Hi a caan phanh hlan ah na duh ciami vialte kha cu atu lio i NGO pawl rianṭuan ning hi fund an raise hmasa i fund a um hnu rian an ṭuan tikah cun a theitlai cu a phundang tuk cang. Cutikah kha abundance mentality si kho ti lo. Project mentality si. Project mentality. A project a dih zan dih ko cu. Project dih in kha pa kha project um lio i a min thang tukmi pa project dih ni ahcun zero a cang ko lai. A si bak, a si bak, si. Tan zakhat in rian a ṭuan lai i tan kha um lio kha ni kha oh very influential. Tan zakhat dih hnu cun zero influential si ko lai. A si bak. Ani nih khan cuti an ruah lai. Tan zakhat fundraise ding kha ruah ṭhan lengmang lai. Vawlei cung khat khiat sa cu. Oh, a si bak. Fundraise. Tu tu Bill Clinton ti ko si. Tamla tun le fundraise mi kha voi khat fundraise ah tan zali ti hang ah. Atu raise le pia khat hmang ah te lo. Si si. Zero si ko lai cu. Sina a chung lei ah mi tampi um lai. Si si si. Sina abundance mentality zong ai ti lo. Atu zong a kong a kong a kong kan ka theih nak te mu. Bill Clinton nupi hi. Atu uzak ah khin dum an nei cu. Atu i vei Springfield le Arkansas ramri ah khin kha dum an ngeimi kha piatnak tam tuk an ton ti. Sen nih silin siling a lang lo cu. Silin sa lang lo cu. Kha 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 lio i tam hna nak tuan lio i tangka te hna nak cawm lang si mu. Kha kha transparency kha an tuah kho dai lo cu. Tuah kho dai lo. A si ahcun vei atu i abundance mentality timi he pehtlai zong khan siseh, atu kan van chimmi sympathy le transparency timi zong khan va siseh, atu i seven habit i ti synergy. Synergize. Oh, synergy mu synergize va si ko si ti verb cun ti mah kha kha te zeitindah hi zawn te ah hin. Oh, synergy timi cu ti synergy timi cu tunai i dependency dependency cu ti I T C eh sorry dependency cu mu problem kha mu you you ti si you si you create keimah sinah ka chungah um ti lo mu the problem is in me ti loin you create timi kha. You create ang tuahmi si. Kha kha independence maw pian tom lo you create, you create, you create, who create timi kha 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 dependence maw. So independent pawl cu I ti si I. Atu i sin a cai si lo we. We ti khi si. Hi we na ti ahcun pian cu um ti lo. Na chungah nang kha mu vui timi ah khan na lungthin taktak na chiah khawh ahcun misual pa zong kha na team ah na lut a um cang lai i pian sai lo. Atu kan kan bu khi misual kan tling dih cu mu san pian um lo zeitiah keimah ka chungah um lo. Sia anmah chung khat dih ta. Khat dih ta khan kan i ton cang kan nangmah kan ton amah ṭhat lonak chim amah ka ton amah ṭhat lonak chim amah ton amah ṭhat lonak chim te ahcun ka tonmi pa kha miding si a um lomi paoh kha misual an si. Kha kha zeitindah nih kha we ah khan codependent an lut ca si. We ah kha mu ka theih thiam. An lut ca. We kha ani kha dependence an si nain independent a si ko nain asinain we in an lut caah amah amah kha mu Anmah chunglei kha thian lo ca khan lenglei in an lut ca. Lenglei in lut. Oh, lenglei in lut timi nih khan tampi a fianter ti ko. Cu tikah cun keimah kha zen ti hi pa hi kan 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 thim hi pa um ahcun mu kan thim be lo hama ong mi mu. Hi pel na kha amah si tiah amah nih nangmah nih na sawh bia bia mu. Sian amah ka ton tikah amah nih nangmah an sawh hoi. Cu tikah an sawh mi paoh kan kan thim in chuah ding si ahcun kan chuah dih hau. Si bak. Homa an te lo. Tiah codependent pawl an an tuk an an si ta khan. Hi kha codependent kha keimah interdependent pa nih khan ka chungah a thian ca khan mu ka cohlan khawh dih. Hi kha kha CEO simi si le mu leader pawl ah khan mu ni ah hmunhma an an pekmi CEO mu kha pa nih khan atu na interdependent abundant mentality a ngeih ahcun kha piannak kha a um ko nain amah nih khan amah chung um lo ca khan pian si lo. Amah um paoh cun pian si lo. A um lo paoh pian si le. I piannak kha a leng ah si lo a chung ah chung ah si. Chung ah si. Cu tikah zen ti zen ti zen ti nangmah na um tik mi ṭha ni cang ti si. Na um lo paoh mi an ṭha lo. Ani khi mu a sual tuk. Na um tik lawng ah ṭha ti an timi kha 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 codependent pawl i an fai mi si. Khakha tunai kan timi if you think the problem is Theirs. There, that is your problem. Yes, your problem. Hi kha a ka chimi pa kha that is his problem si. Keimah nih I cannot heal. Amah ten amah ten kha kha Thiang Thlarau nih bawmh hau cu amah ten Thiang Thlarau ton hau. Keimah nih ka heal kho lo. Na bawm kho maw? Oh, cucu cucu bawmh timi kha mu bawmh timi kha dependence a cawmtu si hoi. Bawmh lo in khan kanmah sinah khan amah tein i thim ding. Oh. Asia te bawmh timi kha empower timi ah khan te. Eh, oh, Laiholh cu Laiholh cu sang ca si. A si te. Empower cu tuah khawh si. Oh. Sen help timi kha ngah lo. A si bak te. Si. Force ngah lo. Mah kha help le empower timi kan danter hnga te. Empower cu Laiholh cu bawmh cu si lo. Empower timi cu let them taste. Oh, let them see. Tepter khi. Tepter khi. Oh. Na simi kha tehter ve. Nangmah tu nan ti khan nangmah tluk a si ve lai timi kha mu. Ana si bak lai timi kha tehter ve si. Rak ka zuam hlah timi cu ngah lo. Ziah na ka zuam nangmah te hna nih kan lai tang le cu me a nga pial la piang le me a ba kong le timi khi kha empower te lo discourage. Nangmah tluk si ka duh tin ah lampi tam tuk. Many channel. Oh, kha kha empower si. Sian na si kho ko lai ti so cu phian lan so. Si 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 si. Channel kha. Ta ni khan asia cu channel bo si kha ti ah channel na hmun thei du keimah sin han zoh lo na hmuh te lai ti mu. Thiang thong nan chim te lai ti hau. I kan duh mi kan pek a duh lo. An duh lo. Thiang thong nan chim te lai ti mi. A si tak si tak. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Kan ngaithiam la ong. Atu lio te ah hin tu lio te present le tu ka ton mi mu amak tuk timi cu nikum America kan ra America kan ra i kan va tlun kha kan inn ah zu an rak ri dih kan inn an zaten zu an rak ri dih i kharuahhar simi an rit lio bak ah kan va phan. Eh. Ning. Cucu vawlei cungah cu bantuk cu um hnga maw? Mikhual thlathum khual tlong i vanlawng ka zong an kan dong lo. Kha inn hmai zong an kan dong lo. Si. Inn chung bak a zuan ri dih. Kan nu cu ka hrut deng ti. A si la. Ka molh deng ti. Foi lo, foi lo. Ka lung chungah nangmah nangmah kan zoh i ti. Na khi na na velh dih hna na doi dih hna timi khi mu. Velh dih doi dih ding ah khan amah nih khan keimah kha ka ruah. Amah nih velh dih hna doi dih hna seh ti kha a ruah. I kei nih le accept hau cu mu. Ka cohlan piak dih hna. Hi kan nu nih nangmah kan zoh i na cohlan piak dih tikah khan ka lungdai ti. Cu hla sel cu doi dih bak ding a sin kan phan. An ri dih, an rak ri dih. Kha an rak ri dih cucu aho nih dah hruai timi kha na doi ahcun kha kha tunai vei kha transparency a tlau dih ko lai. An thup dih lai. Sebab. Cuti kan nu nih khan aho nih dah hi a tuah timi kha a doi lengmang. Aho dah tiah khan si. Tiah doi tu te kum khat chung hmu te khan hmu lo. An thup dih cang. An thup dih cang. Kei cu ka doi lo. Ka doi zong kan hmu lai lo, hmu lo dingmi cu caan pam men cu mu. Cuti kha khan ka ti kan kan um ko i kan um ko kan um ko kan um ko i kan um ko tu hi khai lei infrastructure bin bak khat hi rawl ol. Tu kan da te hin. Kan rak i thawh ah khan ni hlei le phan lio te si. Zei ti ti si ahcun ka hin um lai ti pian na vialte kha. A leng ah si lo ti. Sebab. Atu thiang thlarau ka chim i ti. Thiang thlarau ka chim i ti. Wow ka pem ti. Kha aa thup kho bikmi kha a lang bikmi a cang cu. Hohmanh nih kan theih kho lomi hruaitu pa ka mu. Influencer si bik pa kha influencer si lo bikmi bantuk na umter cang cu. Sebab. Thil sual tuah bikmi hna khi a sual lo bikmi um an um cang cu. Sebab. Sebab. Cucu thiamsang le vun chim cun vuk ti ko. Hi tu hi a dih a dih ri lai lo. Ni 20 hrawng phan lai. Ni sarih ul ding ah timi kha 14 phan cang. Ni cu cucu kum khat hnu ah a ra dingmi kha kan ni khan kha kan phanh ni a kan ti si lo. Kan ba tuk ve lai cu. Cu le mi man a tam tukmi kan sung lai cu. Sunglawi tukmi kan sung lai cu. Doi dingmi kha amah si te lai. Doi cun sung khawh si te. Sung tuk sang cu. Amah ka sung si lo a nun chung kha a ka ral lai. A ka ral lai. A lungtling kho te lo. Minung hi peng hi a dam lo cun nun chung phurh fai te cu. Nun chung phurh fai te. Na bawm kho te lo cu te. Bawm kho te lo. Te a duh te lo. A duh te lo. Cu zong ahcun abundance mentality kha a hau cang cu. Abundance mentality, abundance mentality cu um hlah seh law. Kan bu lok cang. Kan bu lok cang. Ha bi kho to. Kan bu lok cang. Cuti si atu kan van chimmi synergy, synergize te. Mah kha khi kan i dannak khi ti. Si wi wi ya cu si Kha wi kha wi ahcun atu cu wi timi ah khan kanmah timi ah khan kanmah timi ah khan kan zate kha limitation kan nei dih. Si. Si kan limitation a khat lo. Si. A khat lo. Cun kan i cohlan piak khawh dih cun kha synergize si. Ri kan ngei dih. Limitation timi cu chambaunak kan ngei chambaunak kan nei dih. Kan ngei dih. Kan chambaunak a khat lo. I kha kan team ah khan a chambau bik te kan ruahmi pa kha thluachuah co bikmi a si foi te. Cule mifir kan ruahmi pa kha zan ah sentari cawngtu si foi te. Cu ahcun pakhat ka vun chim rih lai. Kan fapa pakhat kha nawl a ngai lo tuk. Zan khat ei phone zoh a hmang. Chun nitlak i a hmang. Kha kha kan bu ahcun ahohmanh nih khan kha pa kha don kham tuk an ruah. Sinain thangthang la ka cawnpiak mi le tu ka pemh si amah kha nya sang si. Nya sang hau lo. Nya sang cu special hoi cu te. Oh, nya sang cu hau lo cu. Nya sang ka hlang si lo. A kan thlen lai cu. A se ba. Ani cu zan khua dei mi hleng ti lo. A aw thang hai ve he. La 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 ti keimah lek cang i a man da ngam ti lo. Cucu Bawipa nih a hmanmi su ka rak thei lo cu. Atu hi cu kha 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 le kha se ti lo a thleng a thleng thlong ko cu. I kha kha zong cu sympathy cu foi lo cu te. Nya song tu hna kan rak kan rak helh tuk lio khan mu. Nya song helh lo Bawipa nih ma kha hman ko cu kha. Cule tar ka zoh hna ka timi khi kan pa le tar tar ah kan rak zohmi hna khi atu ka vun pehmi cu anmah kha they song si. Okay. Oh. Leng chok lo bak in inn hmai ah chun tang thu kho cu. A rami nih cun oh, a rami cu amah an thun hnu kha cu an sual nan kol kol lawng lawng kha zeihmanh tuah ngam ti lo cu. Ne sang. Oh, ne sang su. Cu zong cu kan rak thei lo cu. Atu an thi hnu ka thei cu. Oh, a si ta. Atu pathum an thi cang i kan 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 ka pa le ka chiami pa pahnih an kan thi ta. Kan nu an kan thi ta sian lawng kha. Ka sian nu kha mi sualnak kol kol kho tak mi si. An sualnak le kol di kho kha. Bawipa nih kanmah lung chung i ca rak hman mi sai cu. A si ba. Amah thi hnu cu mi pawl kha daithlang pawl kha duh tak an daithlang cang. Khan um lio kha cu daithlang am si lo cu. Thil na tian tuahmi tiang khin a theih dih. Cucu keimah sin chim lo na um kho ve lo, chim lengmang ko. A chim i a chim kha a dih cu si ko na amah lawng a lungdai. Sinain kei hi ka zu lo nain midang nih khan a chim cang ca khan mu a zia kan zu ti zan ruah ve cang i an ring tuk. Ya man thi hnu hin kan Khrihfabu hi a tla taktak. Hi mi chalo na rianṭuannak kha a lang taktak. Thei thiam. Tucu cu hi zan khuadei pa cu tu ummi amah hi tu hi kum 20 hlei phan cang i amah he kan kal tak ahcun a tla chinchin lai. Cu ruangah khan mi ṭhalo kan ruahmi hna kha kan lung chung i lawng rak si. Lawng si. Mi fir khan theih kho tuk mah nih khan. Atu hi cu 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 hi kawl kawl pa kan fapa pakhat a ra hoi. Khi dum khi dum a hriang tiang hin a theih dih. Kan dum te hna khi a dum hriang thingthei tiang a theih dih. Cucu tu a ra hei cucu ahohmanh nih an rem lo. Cucu amah kan lung chung i si ko. Thil kha dothlat tuk le ti. Dothlat tuk te mifir kha khua an ti theih dih. Si. Cucu ahohmanh nih an fial lo mah te theih mi si ko. Theih dih. Cu le seh a remh khawh dih hoi. Thiam lomi he ngai lomi lo. Ka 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 hal dih din na thiam dih ka san mi si dih a san dih ko a san mi a thiam mi ka san ka theih mi si dih a cawn mi ka cawn mi bang lo ti. A ral tha. Cucu kan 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 phuaisin kha kha kanmah doctrine lei in cun Si. Mualpho tuk mi Fawi ti lo ti. Si. Sinan doctrine lei silon tu i abundance mentality lei in cun amah kha kan lung chung i bia cang. Lung chung i bia cang. Cule palik an ra le ralkap ra tiang kha theih hoi. Mi a komh mi hna kha mi sullam to komh tik cun mu theih hoi. Kha tiang kan theih. Thil chia ra dingmi khi kanmah kan theih hna theih cia dih cang. Mi a komh mi kha mi sullam te komh ve ti cun theih dih ko. Cucu doctrine in cun kan bu in chuah ding si zong cu member in. Cun abundance mentality in cun kha Bawipa nih a kan pekmi bak si. Cule kan sin umnak te kum hnih le cheu lawng si rih. Kum hra ummi pa a tei dih hna. A rak daithlang mi cu a tei dih ko cang hna cu. Tei dih hna. Sinain khuaruahhar si timi cu keimah he a ka ngamh bak lo. A ka zingcing bak lo. Keimah ton a duh midang pakhat kha hman lengmang. Keimah i keimah a ka ngamhmi hna kha a hman ve. Keimah he direct ton le direct chon he a ngam bak ve lo. Sinain ka lung ton ding cu a tuah dih ko. Thil tuahmi hi keimah lung ton ding hi a tuah dih. Thiam tuk fawn te. Kha kha Kawl holh in cun pha le ti sai cu mu. Si si si. Sinain kha kha kei nih pha le ka hmu lo. Amah i a kalpi mi Bawipa nih a hmanmi si ko. I tua ramdang than Bawipa kan tua ram thla thum kan um lai si ko. Dum vialte le ve vialte khi sipuai tama sin ka lungre thei fung ka sel hau lai cu mu. Sem Bawipa Bawipa na kilven mi sa khan fung ka sel bal lo. Cule hon a tlaih hon dah zohkhenh ka ti bal lo. Ka va phan than zong khin ka hal hna lo. Kha kha tu kha bantuk minung kha Bawipa na hman cu. Kha bantuk misual nih khan an zohkhenh ko cu. Si si si. I kha abundance cu tunai abundant mentality si abundance timi cu Bawipa nih a kilven dih timi kha abundance aa tel lai cu. Si si si. Keimah lei khan thazaang chuah kha. Ve. Um deuh cun na chuah lo maw tiah an ka hal hal le chuah ee. Zeitin na chuah ka dawt hna. Kha vialte ka dawtmi hna thazaang tam tuk hau ve cu. Kha kha atu i conscience lei cun kha million ka hman ve cu mu. Misual ngaihthiam cu a man tam tuk cu. Taza cuai dingmi cuai lo le thongthlak dingmi thlak lo le Mu sualnak kawl in kawl lo cu rum tuk hau cu. Tangka zong ah te lo cu. Si si si. Atu casino mi kan pale chak an i zen ti an in hlen an in hlen lai na dih tang in hlen te lai cun an in tlik tak te lai an ti an ti zong cu a hman mi notice ko. Ta ke ka hman mi kal lo. A balance in kal. Si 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 si. Ka pa ka pa ta ca di kho lo mi. Si ba. Di kho lo mi. Si ba. Mak kho tuk. A si ahcun vei kha van kal deuh tuah si law atu synergy kan timi ah khan te atu i kan chambaunak te kan chambaunak cohlan piak tiang kan van phan te. Si si. Mah khan Stephen Covey nih khan cun creating third alternative ti kha a chim le te. Mah ka zawn ti ah khan Jesuh Khrih nunnak kan zoh tikah khakha a hmannak a um tiah na hmu na hmu maw? The third alternative timi cu mu Jesuh lawng na hman dih khawh. Oh, khakha kha ta tahchunhnak ah Jesuh a hmannak zawn te khi A tonmi vialte khi third alternative lawng si. Cu si. Oh, mah ka tiang kan tlai kho ti lo. Cu si si cu mu nangmah duhning sai lo. Keimah duhning sai lo. Se bak. Cucu pa duhning si cu. Oh, very good, very good. Cucu third alternative si cu. Ani cu pa duhning ti si lo nangmah duhning si lo keimah si lo principle in si lai principle cu pa ta si pa. Ani cu ani cu a tel tu cu thiang thlarau bawmnak co tikah ka pa ti kho ti lo cu. Principle vialte cu ka pa ta lawng te cu pa duhning lawng te. Mak kho tuk. Jesuh cu Jesuh cu vawlei cung a nun lio khan that alternative lawng te na kal. Amah duhning voi khat voi khat te man kal bal lo ti cu. Voi tam tuk na voi tam tuk na ka pem lo i ka pem ni cu a lau ka lau. Ka ka lengmang ko na ka pem lo. Kha ka santlai lo ka ruah. Thei thiam. Keimah duhning voi khat to lo timi kha santlai lo tuk ka ruah. Ani ka si lo nawl ngai tuk kha ka pem. Nawl ngai tak si. Nawl ngai khi si. Tat alternative bak si. Sima. Tat alternative mu na duh ning pakhat man si lai lo. A ṭha tuk. A ṭha tak. I atu le sympathy nih cun mu kan duh ning lawng tin sympathy nih duh. Seba. Cule empathy zong kha amah duh ning lawng tin ti hoi cun zong kha foi lo mah duh ning kal lo cu i teng lo. I tat alternative kha pa duh ning kha Jesuh ca foi ani ca foi tuk le. Hi mi a chim hna ka kan i fiang ve lo i kan i fian lo tuk ruang cu kan buainak cu si ve. Oh. Ah, si si si. Kei zong cu tu zong kei zong cu seven habits kum hra ka rel i ka pem lo cu te. Si. A si bak. Ni rong ah tisin kha ca kha co-dependent kal ka tim tikah ngah lo cu. A si bak te. Independent hnu lawng pem ding mi kha cu pasarih ah khan ti pathum kha private victory ti su. Si si si. Private victory ka ngah hlan ah khan public victory pi kha ka zuan hnu co-dependence lam ta khan ka zuan hnu kho ti lo. Si si si. Private victory ka vun ngah hnu cun public kha ka zuan hnu a foi cang. Si si si. Private victory kha independent phan ta hau. Si si si. Atu nang khimo hi independent si. Si. Si si si. Khimot de hlo. Atu i interdependent cu co-dependent na phan ve tuk lai. Oh, kan si. Kan a cian tuk nin timi kha independent si bak si. Si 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 independent. Independent bak si. Kha kha kan ni a cian tuk ti so so. Tu Trump long independent bak. Si tu cu ama long na chim hi. Voikhat nang tamra lio kha independent phun ka hman ti. Atu hi cu interdependent hman zong cu. Oh. Atu hi interdependent hman cang. Voi hnih nak tamra hin. I tamang na ti a thleng tuk ti. Vawlei pi a thleng tuk ti. Si si si. Mah cu ka zawn cu ka pa a chel caan cun keimah le keimah zong kaa fiang tawn lomi cu ti. Interdependent i ka phan phan lo timi kha keimah le keimah kha kai kai zoh lengmang le. Khakha conscious na phan lomi kha na va kal codependent phan lengmang. Ah, okay. Very good. Azan phan azan phan na zuan ho azan. Sabak sabak. Ka lai hon vel hlei a phan lengmang. Oh, vel hlei phan lengmang. Vel hlei kha codependence si. Oh, setak setak. Liang zon no mu. Oh, liang zon. Chi so, chi so. Hnek chi so. Kan cu lai lai holh cun hnek chi so kan ti lo i vel hlei kan ti cang ca khan mu. Vel hlei kha cu sual ah a lo. Vel hlei ah khan cun sual ah lo. Sympathy len mu. Na vel hlei cun misual phawt sang cu mu. Lih zong va sang cu. Sina empathy le se cun i hnek chih ti kan mi nih ngai lu tuk cu. A si bak. Na vel hlei te kan ngai lu bak lo cu. A si bak. A si bak. A biafang hrim kha tunai na timi empowerment ca cun mu vel hlei kha hmang lo in i hnek chih le hmanh ah khan kan ngai duh bak le cu. A biafang nih kha kan thleng ko cu. Oh, atu i a khan ka van pem ngaimi cu codependency timi le interdependency timi kha tampi a van ka fianter. Si si si. Oh. Cu khan do not force interdependency. Zeicahtiah they must first be independent ti si. Independence lomi kha dependency mi kha codependency na force sia cun ti. Sorry, dependency mi kha interdependent na force sia cun ti codependent ah phan cang. Oh. A herh bikmi independent kha a la manh lo. Kan le nak independent nak simi kha lungtlin tein na lak manh lo se cun interdependent na kalmi na har tuk cang lai. Lungtlin tein kal ta hau. Yes. Full in. Full in kal ta hau. Dong tiang. Pokhim tiang kal ta hau. Pokhim tiang si. Si. A ba. Nangmah te khan na pokhim hnu khan interdependent na kal kha ko la ngai. Sina mi nih an force na kal ahcun codependent phan cang lai. A hman bak. Hman bak. Kei zong ka independent ka full ka kal manh ka theih. Ka kal manh bak ve. Ka kal manh bak. Interdependent hi sau kal cak din ruat maw? Kal cu kal cang nain ka pemh lo mi cu tam tuk ve mu. A si a si a si na ve tein. Ve keimah ka hmuh ning ahcun ti independent khan sau tuk ka kal. Sau tuk ka kal. Te ka tun ka kal cang cu. Si si si. Independent hi 1978 in ka kal cang. 78 hlan ka kum kum 18 tiang hi dependence ka rak si. Ka rak si tuk lawmmam. Ka depend tuk lawmmam. Ka nu ka pa le ka innchungkhar ka u le nau ka rak depend tuk. Kum 18 tiang hi. 18 ah khan Aizawl ka va phan Aizawl ah khan naingan ye khan ka va ka vai tel sual. Khan khan independent ka vun tep. Independent ka tep an te ka tu ka ka phan rih lo. Independent ka tep bak te ka tu ka phan. Cu tikah independent ka sang i unau bochan le innte bochan kha ka duh ti lo. Te ka tu bak hi independent bang kal. Cu ruang te independent ka kal ca hin ka tuar tuk ve. Ka cei tuk ve. Cule inn le zong khan lungre a thei tuk. Le khati khan 78 hrawng in independent ka kal i 2014 ka kal cu. Si si si. A tam tuk cu. 2004 cu tam tuk 30 hlei kal cu. I 2004 khan tu i a habit le thiangthlarau bawmhnak kha ka vun ton tikah Bible ca in independent lawng ka kalmi kha Bible ca kha independent na kal ahcun Bible ca kha a hmang kho lo. Paul cu te hna kha a hmang kho lo. Si si si. A don khamtu tam tuk. Cu tikah khan a habit ka vun zoh tikah cun kei kha independent bak kan ka ka rak ṭhawng tuk cang. Ka lung a tling tuk, ka paw khim tuk cang. Kha khan seven habit i ting win win timi kha a zeitik hmanh ka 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 si kho lo, ka rel kho lo. 2004 cun ka hmuh ning ka thlen. Ka vun thlen cang ka cun a foi ning he mak. Si bak. Asinain a foi timi kha ka man lai le ka pem cang timi kha si lo ni ka pem ka thok timi kha. Pem ka thok. Pem ka thok. I 2004 cun interdependent tu hi ka kal ko cu. 2004. Si si si. Hi 2004 cun kum 20 le lawng ka phan rih ne cu. Kum 20 lawng ka phan rih. Si si si. Sinain independent kan sau tuk rak. Si si si. Kum 20 le kum ruk hrawng sai independent a um mi. Kum 20 le luan tuk. A si ni ate atu i Jesuh Khrih nun in van zoh ṭhan si law atu nai i vei third alternative a kal na van ti mi nih khan te tam tuk a van ka bawmh le te kha khan vei ah khan cucu interdependent ah va cang ko va si ko si ti. Oh, va si vawlei cung vialte kha. Si. Interdependent tuah dih cang. Yes. Mah khan te amah personal life in te vawlei um lio ah khan dependency in zeizong te ka pa ka pa ka pa a ti lengmang nak zawn ah khan te dependency ai mang nawl ngai si. Nawl ngai tu si te, dependent si te te. Amah khan zeizong vialte tuah khawh tuk ko nain nawl a ngai caah Very good. A hmang lo. A ngaih dih ko nain a hmang lo. Ngaih dih ko nain te. A hmang lo. A sia te dependent kan rak si lio kha kan rak ngeih lo bia tu ah. Dependence cu ngeih lomi lawng te su. Ngeih lomi lawng te. Ngeih lomi lawng te. Atu kan Laimi hi zeihmanh an ngei lo. America le bochan ko cu. Tu Lai a dotu vialte hi zeihmanh an ngei lo. Dependence bak si, full dependence an si. Full bak te. Bawipa Jesuh cu mu Paul chimmi ka chim lai mu. Pathian tluk a si nain ti bak si. Sepa Pathian tluk si ti. Cucu din dah depend kho ti lai. Si bak te. Khat yang kha. Pathian tluk a si nain nawl ngai bak aa thim bak. A si bak. E Philippine an pahnih pali hlei khat si mu. Pathian tluk a si nain ti Pathian tluk a si nain a tuah khawh ko nain nawl ngai bak kha aa thim e ti. Cucu thihnak tiang bang a thim dih. Thih tiang bak thim. Thihnak timi cu vawlei lei in cun a dih si ko. A dih a donghnak si ko. Ca amah lei cun abundance lei cun a dih lo eh. Dih dih hlah. Process te si ko. Amah cu process ko nain vawlei mit ah khan cun a dih bak si ko. A si ahcun teh tahchunhnak ah atu kanmah dirhmun teh third alternative kha nawlngeihnak in va phanh si le ti. Le anih cu kannih cu dependency ah khan kan um hau hnga cu ti. Si lo. Tahchunhnak ah ti. Independent kan lonh a hau. Okay, chim duhmi cu, ka hei chim duh bikmi cu, Jesuh nih ka pa nawl, ka pa nawl, ka pa nawl a ti lengmang te khan ti, a pa ai bochan. Si lo. Ti lei khan si loin nawl a ngai. Nawl a ngai ti lei kap in. Oh, kha authority si. Si ahcun kannih zong kha kannih ah kannih kha oh hitin hitin kan chim hnga tahchunhnak ah Pathian fa kan si ah khan si pek dih kan si cang. Si si si. Ti lei kap in bia bia mu kalpi hnga aw. Tahchun so mu. Tahchun so. The context kha American tu American pastor tampi hi. Atu American pastor Pathian phanmi tampi hi. Tat alternative an phan lo. Interdependent an phan lo. Independent dependent ah min si doctrine vialte hi tat alternative phan lo. A doctrine a si poah cu phan kho ti lo. Phan kho ti lo. Independent cang hna. Independent sang. Independent sang. Independent sang. Sika tahchunhnak kan chim te lai mu. Kha. Atu hi atu ka chimmi cu Laitlang context ah America lo ngah lo long ko men. Laitlang ah khin mirum pa nih motor cawk. A cawk i a mong thiam lo. Ti. Cu tikah driver pa kha a mong thiam tukmi kha a hlan. A mong thiam. Kha. Atu cu Laitlang context ah mu mirum pa motor cawktu pa kha mirum pa si motor ngeitu si. Driver pa kha motor mongtu si. Kha. Bawipa context ah khan cun Bawipa Pathian a ngeitu si. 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 A ngeitu si. Sinain a mawngh thiam dih Bawipa cu. A manage khawh dih. Laitlang pawl cu a mawng thiam lo. Thiam lo. A limitation cu. Si, si, limitation. Ownership ahcun Laimi Laitlang i motor ngeitu pakhat ownership ah um nain responsibility khan a ti kho ti lo. Si, si, si. Motor kha a take care kho ti lo. Si, si, si. Cu ruangah responsibility lak kho tu kha a mawngh A mawngtu pa kha a thiam tuk hoi. Zeitluk a thiam zong ah khan a nawl ngaih hau. Sebak. A kal duhnak kal kho lo i minung pa nih a kal tamnak paoh kal hau. Si. I motor mawngtu pa nih khan Shan ah kal a duh. Minung pa nih khan Rangoon ah kal a duh. Si. Khawi dah kal lai. Oh, mirum pa kal duhnak kal hau. Rangoon kal hau ko. Cucu zei ruangah tiah ownership kha mirum pa ta sa khan. Si. Sinain mirum pa kha nangmah tein va mong ti selaw a kal kho de lo cu. Sinain Bawipa cu nangmah tein va mong ti khawh si. Zeitiah an cu responsibility kha a lak dih cang. Si, si, si. Mirum pa kha lai mirum pa cu responsibility a lak kho lo. Si. Motor ka a rawk mi hmanh thei lo. Cu tikah khan zeidah dah cang transparency lei kan zoh tikah cun Bawipa Pathian le Jesuh karlak ah cun transparency a khat dih Bawipa nih khan a tuah khawh dih. Si. A thiam dih, a theih dih. Si. Jesuh nih a tuah khawh dih, a theih dih caah khan cu tikah a fast caah mu nawl ngai aa thim caah a transparent tuk cang. Si. Laitlang mirum pa le motor pa cu transparency kha a um kho ti lo. Zeidah um a um lo nak poah kha a hlen lai. Mirum pa um lo nak poah khan motor ka khi te man maw hlen lai, thilri ma phor lai, tangka thli ten hlen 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 lai i motor cawknak tiang a hlen lai i motor cawk khawhnak phanh tikah cun amah kha ownership ah thial ve lai cu. Oh, thial ve lai cu. I khama ownership ah thial tikah khan mirum pa kha motor rawk pi zong tang kho. Cu Laitlang ah zei ti motor thong ka thong lam ah kai bu an ti. Laimi kan pale vialte khi motor an rak thong i an sung dih. Khakha an rak thong mi an sung ruah khan tu Laimi hi motor kha kan nei kho lo. Cuti kha a ngei hmasa mi pawl nih khan ka thong lam ah kai bu timi philosophy kha Laimi an pek dih cang. Tu kei Laimi ka kal pawl motor ka thong ka chimmi hna hi mak kai bu an ti dih. Hi kha kha zei tiah motor ka responsibility lak kho lomi nih a cawk caah a si. Ka thei thiam. Cawk caah a si. Cu tikah a mong thiammi nih le phaisa an nei hoi lo. Cu tikah atu cu chan a von i thleng i a mong thiammi pawl kha mirum pa an hlen an hlen an hlen i motor cawknak mun an vun cawk cawk dah cucu ka thong ah kaih tuk hoi cang. Cucu cucu a mong thiammi nih an thong tikah kaih tuk hoi cang. Kaih tuk hoi cang. A mong thiam lomi nih an cawk kha kaih ti lo cu. So responsibility a la kho lomi nih thil a ngeihmi cu transparency phanpi kho lem lo. Hi tu Bawipa Jesuh le Bawipa nih an pehtlaihnak cu responsible full responsibility full responsible. Full bak in. Kannih cu tulio pastor cu responsibility he lak loin grace te hna lawng kan zuan hnawh cu. Atu grace pawl vialte hi responsibility an la lo cu. Truth nih khan lak hau cu. Cule tu i doctrine pawl nih truth an zuan hnawh i grace kha an kaltak hoi cu. Grace an kaltak cu. Independent anmah nih khan Khrihfabu zong Jesuh uk ti lo anmah an uk cang cu. Tulio kanmah Laimi Khrihfabu tampi cu an biakinn chung Jesuh hmanh an lutter duh ti lo cu. A si bak. Anmah nih an uk cang cu. Khakha independent tuk si. Interdependent phan kho ti lo. Transparency tlau dih le. Tlau dih le. Amah kha a nawl kan ngaih lo cun kha bu kha a kan chuah ko lai cu. Tu kan nih leng kan bu cu Bawipa ta si. Curuangah misual bik um zongah no problem. Mi ṭha bik um zongah no problem si ko. Thiang Thlarau nih a kan hruaimi. Curuangah thil sual an tuah zongah khan a yi nawl ka ngei lo. Ka pa nawl ka ngai lai. Amah ca biabia tulio i doctrine le kan chim si mu tun thla ka cam piak lai hi ti ko si. Ngai ngai cu thla ka cam piak timi kha cu transparent a si ngai lo si kho. Theihthiam. Minung pakhat nih vawlei cung thla cam piak timi cu transparent lem lo cu. Mah fale hmanh cam piak kho men tam tuk lio. A si bak, si bak. Kha cu transparent lo tuk. Atu ah pastor an fale vialte an rawk dih, an fale an cam piak kho lo. Zeitindah bu vialte an cam piak kho lai cu. A si bak. A transparent lo tuk cang. Kha kha cu tunai codependence so si. Vel thei so. A si ahcun atu nai na van chimmi te ah khan point pakhat a hong ummi cu Thiang Thlarau hruai na van timi te ah khan van langhter ka duhmi cu atu grace le the truth timi khan te mah kha Thiang Thlarau hruainak i kan kal ahcun kha grace le truth kha a balance. Oh, tahchunhnak a ti. Kha kha cu keimah i perception si. Si si si. Midang ta si lo. Si si si. I ka perception cu Bawipa ta si ko cu mu. Keimah ka hmuh ning. Grace pawl hi Thiang Thlarau ṭhawnnak a hmangmi an si. Sinain a hruai hna lo. Hruai an duh lo. Oh, okay. Yes. Yes. Cu tikah grace and truth pawl lawng nih khan Thiang Thlarau hruai an duh. Nawlngaimi lawng nih Thiang Thlarau hruai an duh. Sinain nawlngai ṭung lo i doctrine pawl kha cu grace he truth he annih kha cu Nawlngai an dawi ti lo caah mu anmah duh ning an lak. An duhmi Bible kha an lak lai i doctrine an tuah ko lai. Hi doctrine pawl cu anmah duhmi Bible zawn te an lak i an duh lomi cu an hlonh dih ko lai. Hi grace le truth lak taktakmi sin Bible chung an hlonh dingmi pakhat hmanh um lai lo. Bible chung i biafang pakhat te hmanh hlonh dingmi um lai lo. A pam tuk. Pam tuk. Atu doctrine pawl cu an hlonh dih ko cu. Atu doctrine pawl khi ṭha tein an bia ngai lo Bible ca cang 30 hrawng khan bai hat lai i si ko le 30 cung khan phan lai lo. Rangoon ah vawleicung leader pa lai i Bible ca chiat ding tiah ti 31 a kan chiat i kei pakhat ka chiat kho lo. Ka ka hawile cun chiat khawh dih. Hi kei nih kha pa ka hal. Zeiruang dah hi 31 na kan chiat hi 31 a chiatmi ca a tling tuk cang ti. Oh, si tak eh. Ani cu kha tling tuk cang ti si. Bible ah a zici bikmi vialte ka lak dih cang ti si. Thei thiam. A zici bik. Oh, zong cu amah hmuh ning. Hmuh ning, oh, amah perception si. Keimah ka hmuh ning cun kha a hman dah ka thei lo amah ta kha. Ka thei thiam. Si concept sason mu vancung phan ding in ke guarantee so mu pakhat ah cang kho. Ai guarantee zu ti bantuk mu. I biabia atu nai kan van chimmi ah khan ti. Bawipa Jesuh nih a chimmi mi nih zei an rel lo bikmi mu. Thiang Thlarau nih a ti. Kha mu. Kan cawnpiakmi vialte hna hi an cawnpiak ṭhan hna lai ti. Kha an hin nih Bawipa cawnpiak awk hmanh um lo. Kan ṭial lo. Atu an ṭialmi hi Bawipa cawnpiak si lo cu. Atu Matthai in mu biathlam tiang hi Bawipa cawnpiaknak an ṭial lo cu. Tlawmte lawng an ṭial. Tlawmte lawng an ṭial. A cawnpiakmi vialte kha rili ti tian a tang. Bawipa cawnpiaknak hi cuai khat si lo mu. Hihi tikal pakhat hmanh sai lo. Introduction. 1% hmanh sai lo. Cucu a ṭial lomi vialte cu Thiang Thlarau nih an cawnpiak hna ti si. Nihin ah. doctrine pam according to the Bible ti cang i thiang thlarau cawnpiak hau te lo. Bible chung ta lawng ti sang ca khan a ngah ti lo te. A si te. Biatak chung an luhpi hna lai. A timi zong khan te kha i the truth sang cu mu kha the truth kha hi Bible ca hi kan ti kho lai maw? Bible ca nemmang. Nemmang. Hi cu introduction source. Aa tel ko nain mu. Cu ai tel ko. Ani nih cun de ti ti sia cun kha the truth cu maw cu if you obey me you will know the truth ti si. Sabak. You, if you read Bible tim lo. Sabak. Yes, I am the truth ti cu mah hrimhrim kha. Jesuh nih khan ti if you read the Bible a ti lo. If you obey me, you will know the truth ti si. Amah obey lo lawng in khan the truth kha. Cu hmanh cu no te lawng si rih. No te lawng phan rih. Thiang Thlarau cawnpiak hau rih. Cu le Jesuh nih chimmi cu Thiang Thlarau nih ka chimmi vialte an chim ṭhan hna lai ti pakhat. Cu hnuah Thiang Thlarau nih khan cu lawng si lo all things an cawnpiak rih lai ti. All things. Thil vialte. Cucu tu lio hin pastor pakhat hmanh an rel lo. An hmang duh lo. Kei cu kha ka put hoi. Cu tikah kan i putmi kha kan hrimnam kha a dangpi si. A dangpi. Atu ah ka vun rel ta lai mu. Hihi kan pale nih an duh lo. Doctrine pawl zong nih an duh bak lo. An duh bak lo. Hi kan ka vun rel lai mu. Jesuh nih cun cu la Johan a ngan 14 mu a hme kul hi a chim ning tein Johan a ṭial ti ti khawh so cu. Zeitiah Johan a ṭial hin AD 90 si Jesuh chim AD 30 si kum 60 a ṭial mi si cu. Kum 60 a bai hal kho lai maw? Bai hal kho hlah. Thiang Thlarau nih a ṭial mi si cu. Aho nih dah bai kanmah hmanh kan bai hal kho lai lo cu mu. Ni nan ka chim hmanh din ka bai hal kho ti lo. A si ne te atu na van chim thiang Thlarau ṭial tang na van ti cu mu. Thiang Thlarau bawmh cu. Cu tikah kan a bawm tikah cun kan ti hi hi ṭialmi hi all this kha all this bak su. All timi cu mu all this I have spoken while still with you. Anmah an um lio khan all this a chim nong cu mu. Sa a tial lo cu kha. Johan nih kan tial bak lo ti. All this kha. All this ti cu this part a ti lo cu. Something of this this area ti lo cu all this ti. A chimmi kha Johan nih a tam tuk ti. All this I have spoken while still with you. Amah hmai kha chim cang. Kha but kha the advocate the Holy Spirit whom the Father will send in my name kha. Holy Spirit hi mu Pa nih a thlah i Jesuh min in thlah. Kha pakhat man hrial lo cu mu. The Holy Spirit kha whom the Father will send Pa nih thlah lai. Jesuh nih thlah lo cu mu. San Jesuh min in thlah. In my name will teach you all things bak kha. Cu all things a kan chim dingmi thiang thlarau um ko mi cu Bible according to the Bible timi nong cu kan hrem. Thong an thlak. Mai mai hi an hmang duh lo cu kha. Mirang caan ka rel den zong ah ka pep lo. Tulio doctrine pawl nih cun doctrine Bible cang bang thong an thlang hna cu. Tiah kan thlangmi pa kha codependent ah phan. Amah tein a pemh ti lo. Zulh a hau. Atu lio hmanh nawl ngai a hau ti cu ziah nawl ngai hau ka ti hna a hau ziah a hau. Nawl ngai a hau caah na tisen kha rian tuan rian si. Tuahsernak si. Chunglei conscience ah khan pe nawl ngai cu abundance mu. Kha hin all things mu and kha will remind you of everything I have said to you. A chimmi vialte kha remind lai ti cu kha. A remind than lai. Cutiah khakha chim ciami sa mu remind than lai ti cu kha. Cu tikah khan ti peace. Peace I live with you. My peace I give you. Atu le vawlei cung den an kom Jesuh peace lo cu. Bawipa ta lo cu. Minung tom minung i khi i zuamnak in mu. Mah duhnak tlinter. Khi lungtlinter source. A lung a tlinmi kha temporary lungtling lai nain sau tling lo. Atu Palestine le Jew pawl Israel pawl peace an tuahmi kha temporary lungtlinnak lawng si kho i an lungtling lo. Atu ah Ukraine le Russia cu agreement tuahmi kha an lungtling ti lo. Jesuh ta so cu. Jesuh ta so cu. Jesuh ta cu permanent peace bak si. Permanent peace bak si. Ani cu temporary peace cu. Atu Bill Clinton nih an tuah pengmi Israel le Palestine pawl peace an tuah pengmi kha Bill Clinton nih an tuah pengmi kha tanzali a dih. Kum hra a daih lo cu. Kum hra daih lo. Ka cu leng lawng si ti. Tanzali kha tangka di ni kha phisa di ve. Sabak. Cucu a vun lang kho maw? A van lang ko. Tangka di ni phisa di. Tangka cungah a dirmi phis. Lang tuk. Si. Bawmhnak a dih ni kha phisa di ve. Tu Laimi zong hi bawmhnak dih ni phisa di ko lai. Sabak. Tu zong CBCUS zong kha mipi nih an pek ti lo phisa di ko lai. Te tangka dih ni a phisa di. Bawipa nih pekmi si lo. Sabak. Satuk. Atu cu pastor pawl nih bia an chimmi a vun i tel ca ka chim sawmi si mu rak thei sual hlah mu. Khrihfabu kalnak ah hin program an tuah. Program an tuahmi ah khan zei an ti thawngthanhnak can ti bantuk khi a um lengmang. Kha thawngthanhnak thawngthanhtu khi chat chairman nih a thanh lo le secretary nih a thanh. Kha thanhmi ah khan a hlu khannak kha thanh lengmang si. I ka ngai lengmang tikah mu ka ngai lengmang tikah hlu kha thanh lengmang ngai lengmang tikah codependence thawngthanhnak tam tuk. Interdependence si lo mu. Codependence nangmah nih nanmah nih a hlu nan kan pek lawng kan dir kho lai timi. Nanmah nih a hlu nan kan pek lawng kan dir kho lai timi cu Bawipa Jesuh kha soka mi ha lo tuk. Sebak. Sebak. Bawipa Jesuh vawlei uktu si lo. A kan hloh dih lai. Sebak. Cu i dollar zakhat te hna lawng ka dir kho lai timi cu codependent tuk cu. Dollar zakhat te hna dollar fangkul te hna lawng Laimi kan dir kho lai timi cu a codependent tuk. Cu lawng be khat tan hlei ni kha kei cu sini law a chem chem. Khakha mi khan te dan che zong a chem ko lai lo. Khakha tu minung kan pu so minung pu ding so chim mi. A si bak. Si tuk. Ti phoi tuk. Keimah cu susin lo a chem ka chem lo la phak ti man ka hman lai. Chem cu hna hnok te lai. Hi kan pale nih khan serious tuk in khan an kalpi lai cu an ba tuk lai cu. A serious lo mi khan kan serious. Atu a serious bing cu Bible kha si ko. Bawipa Jesuh nih Thiang Thlarau nih zeizong vialte an chim lai ti hnu zei hmanh tang ti lo mi cu abundance cu cu tluk abundance zei dam ti lai. A si bak. A si bak. Atu ah Rangoon ah zung an ka auh. Zung an ka auh i phaisa pek kan nei lo. I kan pale Rangoon pawl an chimmi cu zung an in au zun ting hnih tlawm bik i put ti si. Mal ka uk tha kha mu. Ting hnih tlawm pek la pek lo ahcun sualnak kawl cang la cu mu. Sualnak kawl cang la khan ting hnih tlawm bik i put ti si. I an i put. Voikhat meeting an tuahnak ahcun ting hnih kan i put ti si. I kan pa le nan meeting an ka au ve kan va kal ve kha kan pa nih khan chim i ting hnih kan i put i kan va kal i ting hnih kan pek i a lungdai colh ti. O kha. Mal ka lungdai ter ding kha kha zarh khat lawng dai lai cu. Kha a chimmi cu ting hnih kan pek ti ah ka ka rok lio ah nan rak ka pek i ka lawm tuk ka ka rimh lai ti a ka rimh lai ka cu zarh khat a rok thlan te ko lai cu. Cutikah a ruah le oh ka ka rok lio ah ting hnih na ka pek an sual ka kawl ṭhan lai ti lai ka ka pin na ka ṭhan lai cu idea khan mu. Kei kha zungan ka au i a ka rok lio sel thei lo mu. Zeihmanh ka ngei lo. Zeihmanh ka put lo. Pia kha ka put bak lo. Amah le pha ka dang. Mal ka uṭha mal pha ka dang. Ka ding lo. Ding lo ti ka ding lai lo ka ti. Ziah lat ṭhumi ka ding lo ka ti. Lat ṭhumi tangka in laphak lat ṭhumi laphak zong ka ding lo lat ṭhumi tangka zong ka ding ka tong lo lat ṭhumi laphak ka ding lo ka ti. Mal ka lat ṭhu lu ti le ti ka chung le ne theih ka pa nih ka chimh khan cun a cawl ngam ti bak lo. Zeihmah ti ngam ti bak lo. Keimah kha a cunglei bia khin ka phan cang i a tanglei bia phan i pension lak tiang ha philh kho lo an ti. Tu hi pension lak cang. Pension lak tiang hi tu tiang ha philh kho lo an ti. Khapa kha cu Myanmar နိုင်ငံမှာတော့ဒါမျိုးလူမျိုးတော့မကြုံဘူးti ti Kawlram ah ka hmu bal lo ti si ko. Pia khat man pek ne mam cu amah a ka pek hman cu be ka ei pek lo cu. La phak nin pek lo. La thu mi ka ei bal lo ka ti. Cule amah cu kan ṭhu ke kan ṭhu i a cungah khin lat lo ma saba lat lo ma saba ti a tial cu i lat lo ka ei bal lo ti mah mah kha na hmu ma khi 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 bak khi keimah ka si na nawl ka ngai nangmah na nawl ka ngai bak ka ei bak lo. Oh, yes. That I makes obey sense. you. Yes, that makes sense. Lapi lo ma lo lapi la yu lo ma lo ba ti a tial za khan na nawl ka ngai. Lapi. Jo na ka bia ti. Na nawl ka ngai ka ti. Lapi lo yu lo ma lo ba ti za khan na nawl ka ngai bak. Sebab. Cun lapha zong hi lapi le za ka ding lai lo ti. Pension lak tiang a philh kho ti lo ti. A si hau cu. Si hau. Nan ma kha zong ka te thiangthlang fimnak pe ro zu fe ro eh. Cu thiangthlang ka chim ca. Oh a fiang ka chim han sel dina ka theih. A ka lo cu. Za jang zu dina ka ka sul ma theih hnga. O fam cu ma ka har ngai cu. La phang zu dina ka theih hnga. Oh. Patam lio tang ngai lo lio van thala ama lungton ding amu dim piak ning lo. Oh kha zong kha oh kha zong kha. Na kan chimi mu ama lungton ding timi khan mu. Ama lungton ding piak. Oh ma kan hal lak di. Thiangthlang ka chim hna sala mu. Ama lungton ding a dim piak fai te cu. Oh fam. Kha ka din piak lawng ah lung ka ton mi nakin Thiangthlarau nih a ka chimmi ka chim ah lung ka ton mi kha a sang tuk cang. A lung ka ton tuk cang. A dik tuk. A dik. Zei ti amah nih a ka chim paramia hmai ti nun manit bu e ti amah lila na ka cawn piak. Nangmah hi zeitik hmanh nun na nit lai lo ṭih hlah ka ti cu. Tha ka pek cu kha. Na cawm cu lung na cawm. Chim duhmi cu an rak duh men ko lai nain an phan lo te ko seh. A rak hmuh tuk ko nain. A hmuh tuk ko nain. Vancung pen zan hmuh ko lai na hrin than pawl nih an lut kho lo. An lut kho lo. Ani kha dinnak kha hmuh tuk ko na lut kho lo. A dik tuk, a dik tuk. Atu cu ani caan ding lapi le lungam lo ba cu chuan bu simu a hmuh tuk ko cu. Se cu pin mu. A thiang thara na fimnak an pek bak ti fiannak cu. Si. Na nawl ka ngai timi te kha si cu. A khi cu. Nawl ka ngai ko. Oh, yadi cun kha ca kha kan rel len zong ah khan kan hei upa sawh ko lai cu. Si, oh, upa tu le upa na sam kan pek ti upa na sam kan pek te. Ya bian tung lo ve. Hei di som mu. ခင်ဗျားတို့ကပဲရေးပြီးတော့ဒီနာတီဖဖိုက်တဲ့စုခင်ဗျားတို့မလုပ်ဘူးတီတောက်တင်တဲ့တော့ဖိုက်တဲ့စုရနန်တီလန်နန်နန်ဇူလောကတင်လောရကဇေနကဇူမင်းထဲတင်ဆလောလန်နလတင်လောကလတုံလောတင်တင်တော့လိုက်ခါအဲလိုမှန်တယ် LIC အော်မကျွန်တော်မချစ်ဆောင်ချိုဘယ် နလကတိလောစုနလကတိလောစုလဖခလပမစီဒီမဘဘနာကချိခဲရနာကတိခဲဘက Cucu Baibal an chim bantuk ka hal lo. A kan dah ka chim lo na ka chung le na. Man ko ka cu a fiang tuk ka fiang tuk cu. A fiang tuk ka hmuh. Ka cu a fiang lo lo fiang lo lo ka cu sinain ka hmuh fiang tuk mi cu transparent cu sang cu mu. A se bak. Li ka chim mi si lo cu. Se bak. Se ce a tha tuk. Mah ka cu se van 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 se na na hi ka zun te ah na van chimmi ah khan hmual ngei tukmi cu in hnek awk ṭha lo ma kha fian ning kha. Oh, a hnek in cun ai hnek thiam lo. Kan in hnek mi han thin phan ra lo. Bia bia tang ha ong lo mi ka ong te tin lo. Thin a phang zungzal. Zeitiah transparency si ding ah khan lampi a ong ti lo. Lam a ong ti lo. Sebak. Sia ka fiam mi fial timi cu foi te cu mu. Sia tang ha ka ong lo mi ka ong mun ti cu foi lo. Zeicahtiah a zizu ding tiah tiah khan ka duh ti lo cu. A si bak. A dik tuk. Profile a sang ca khan ti. Si profile sang. A dik tak tak dik tak tak. O kha zong kha Thiang Thlarau cawnpiak lo ahcun atu na hmuhmi kha te khi a lang ko nain hmuh har tuk mi. Tu ke zong hi tu zei kha ka chim ti profile rong cun chim duhmi si. Si si si. Tanghra tanghra ka ong i tekatu ka kai nau sung nih buai ka la lo. Cangpui ka phi lo. Final ya kha. Sana ka piah. Ka phi lo ca Kawlram Kawlram lei hmuh ning ah buai la lo ti si. Si. Buai la lo. Kawlram ah khan mu. Ka thei thiam. Buai la lo. Sian tu doctor buai ka lak fawn. Sebak. Kha tikah khan mi nih khan buai la lo. Na doctor lak khon tian ka hal. I Philippines ah kai lio han ka siang kai lio han buai ka lak lo mi kha ka chim hna. Buai ka lak lo ca Philippines ca ca ka cawnmi hi buhutu dah ka ka duh ca ka cawnmi si buai lak ka duh ca si lo ka lai lo ti zei ruangah tiang ti Kawlram ah buai ka la lo ai ka ti. An nih khan zei an ti kan nih cu buai zei kan rel lo. Na yi chin kan duh ti si ko. Paper kan kawl lo. Kawlram in paper tu na phol zei kan rel lo ti si. Paper kan kawl lo. Na yi chin kan duh. Cu ka pek ko ti. Amen. A ṭha kho tuk. Cun tu ka siang zong ah khin tanghra onnak lehmah kha ka hal hna lo. Anmah zi chin ka zo lehmah tu tam tuk ca khan mu ka ba men ka ti. A si hrim. Mak kho tuk. Transparency a tlawm tuk eh. Si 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 a tlawm kho tuk. A um lo ti cu ngah lo i mu a tlawm lei in khan. Atu le kan ti cu um le um lo in kan chim za khan kha event si. Cu process cu a tlawm le a tam in. Tlawm le tam in. Process cu a tlawm le tam in. Khi minimum le maximum le mu ti kha process si. A si te ma kha impact le in chim to si la. Ka kha a tam le a khan impact a ṭhawng ti lei kap in chim awk ṭha maw a impact ṭha kan ti hnga maw asiloah a impact hmual a ngei. Khaka hmual ngei le kha cu ti transparency a um le um lo le a tlawm le tam le kha si lo kanmah kha transparency kan hman deuh ah khan hmual kan ngei deuh. Okay okay transparency kan hman hmual kan ngei deuh very good. Tampi zong hmang kho lai lo cu. Cun transparency kan hman khawh lo ah khan kan ral a chia deuh. Oh. Transparent kan hman deuh kan ral ṭha deuh. Okay. I transparent kan hman mi tam deuh le kan ral ṭha deuh le hmual kan nei deuh lai. Kanmah zong hmual kan ngei deuh ve. Cun le transparent kan hman mi tlawm deuh le kan ral chia deuh lai. I hmual kan neih kha amah tein a phit. A phit. Kei kan man kan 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 phih ko cu. Cun kan if you think the problem is there timi kha your problem so. Tiah tinak si. Nangmah in na timi si. A kha han um lo. Nangmah nih um na ti ca timi kha. Chim ning cu ruah surmi kha mu problem te na hmuh. Sabak. Sabak. Cucu nangmah problem si ko. Sabak. A si tuk a si tuk. Kawl holh in cun kan sum ah tuah ya mu le yua le an ti cu mu. Ruah surmi kha problem na hmuh zate ni thong na ngei lomi nih khan ruah sur kha sual na phawt. A si bak. Ni thong ngei lo cu rawl sur sual phawt a hau lo. A cheu cu ni khong ne zong da kan duh lu cu. A duh ka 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 kho lo cu. Ruah surmi kha sual na phawt. Ruah sur hoi cang hi na ti. Cu ruah cu kan Laimi concept a khan te. Ni khua chia kan cang cu. Ni khua chia hoi cang. Ni khua chia. Ruah sur khua dom mi khan ni khua chia. Ni khua chia ti cu. Thluachuah na le ti khan. Si si si. A chia ṭhain kal cang Concept na kal cang. Kan mah i a min kha. Si. A min kha thlen hau ti si. Amen amen. Siseh a Hallelujah Bawipa ṭha Bawipa min thangṭhat si ko seh. Tu pakua le hlei sarih si total si suimilam pahnih bak si ko. Hallelujah. Kan van phanh ta lio le mu. Sinain hika hin lungsau thinfual tein nan van ngai hna i a cim nan cim hna lo. Kei tuzan hi ka a hmai thik chim pang bantukan mipi nan ca kha cu ka ruat kho ve lo i ti. Keimah pumpak ca bang ka ngai le thluachuah ka co law law tuzan ah khan ka pemh rua ti a vuap vap in ti a vuap vap in ka pemh mi kha fiang hlang tein Thiang Thlarau nih ka pa hmang a van ka pemhter mi a tampi thluachuah tam tak ka co keimah pumpak in le nan rak co cio hrimhrim ko la ti zong kha zumhnak ka ngei. Oh le cucaah cun Bawipa nih a kan zaangfah tuk caah Bawipa na sunparnak co ko seh. Le Pa na cung hrim ah kan i lawm tuk. Amen. Oh tu bantuk in hi tluk a man na pekmi ti te ko si tampi man na pekmi kha hika in kan nih zong dawtnak thinlung taktak he Amen. Man man lo ti ko si ti man hau bak lo in cuka zawn te dongna van chim ka duh ngaimi cu ka tuan deuh ka chim zong ah khan ka rak chim pah cang le hi minung men ko la Hillary kha suimilam pahnih biachimnak company pakhat ne te biachim an sawm le vaya million si bak an pek kan pek si si million bak an pek le si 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 a chimmi ka ngai le keimah ca lawng sum ngei lo keimah ca bak lawng cu sullam ngei lo le a profile size de oh profile size cu profile size lai cu oh cu cu zong cu na van chim le na van khen thiam thiam ka phak kheng ti lo a mi fang ka kawl cang si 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 na profile kha profile na van chim le kha man kha rak si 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 ti zong kha na van na van fianter le tha ngai le ka hei lang ta duhmi cu atu ah na profile hna kha cu cawk khawh na si lo mu a ti man in asinain atu i zeikin na tonmi hrimhrim tampi kanmah nih zuanhnawh thiam ding in hmailei i nihin kan phanh rih lo zongah hmailei ah nawlngaih in kalpi si ahcun kan va phanh te dingmi na hei kan hmuhter ciami hrimhrim khi ti tam tuk man a ngei le kei cu kaa lawm tak ee ti te kha van chim ka duhmi si. Tutan cu Kawlram ah ling aa hnin caah ka hmai hi a chia tuk i lin a ka hnin caah ka ni len lan ka hmai ka zoh i ling hnin hna si. Amen. Kan kan mu kho ti lo. Chunglei kan zoh ca. Amen. Amen. Chunglei zoh cu leng lak lo pa. Si bak si bak. Oh, leng lak lo. Amen. Ah keimah zong hi ah lenglei ka rak zuan hnawh lio biaknak minung ka rak si lio ka ti lai mu. Mah ka lio khan thil sut hruk te hna necktie te te hna ti bantuk le si keden thiang te hei ti hrawnghrang kha. ka rak zuan hnawh ngai le. Si ve mu kha sinit cu. Oh, oh, si ka bantuk lei kha leng lei kha fak pin ka rak zuan hnawh. Si method pakhat si ve. Si method pakhat te. Le asinain Bawipa nih van ka zaangfah chunglei te chunglei nun remhnak lei ka van tlik ah khan lenglei kha ka kemh kho lomi tam tuk. A rit ngai cang. Oh, ka van hmuh phak lomi khi a tam ngai ngai. A can zong kan i za ti lo ta ti. Oh, oh, mak ta khan si pa. Oh, ka zong nih khan a bia chim bak ko. Le ka dawt nih hin yan dai thlang chin lengmang ko e a ka ti caan khi um. Si, le oh, le cu zong cu ka mawhchiat hlei lo. A si pan tak ko. Si. Le thiruk ei hna zong ah hin ka ka daithlang zong cu pakhat a si nan biapi a tuk ah ka chia kho ti lo. Oh, ka focus kha te ai thleng cang le. Prioritization. Oh, prioritization kha tampi a thlen tikah khan. A tlum ti lo ti lai mu. Oh. Chan tlum ti lo. Van kem khi har ngai na chan tampi um lo mu. We prioritize priority timi kha priority kha na zuan hnawh ahcun ti hmual na ngei thluahmah lai ti si. Si, amen. Cun method na zuan hnu ahcun na hmual ngeihnak kha tla thluahmah lai ti si. Amen. Amen. Cu zong cu a ṭha tuk. Cu zong cu Bawipa na kan zaangfah sal thaizing ah thuk deuh tein ti Bawipa na kan zaangfah selaw na tu zan i Bawipa na kan zaangfah mi ah khan thluachuah tam taktak kan co cang timi kha van langhter ka duh. Ka thaizan zong kha rat khawh rak zuam cio hna usih. Tutan tu atu kan biaruahnak tu hi cu thaizing tiang lawng hi thaizan tiang lawng si rih lai i Bawipa nih kan zaangfah hram selaw July thla tu ah a dongh a dongh si July thla dongh lei tu ah khin sau deuh kan khon zuam lai i tutan hin Bawipa nawl si ko seh ka duh ngaimi cu atu i seven hipi zong hi biatak te ka van rel tikah khan ti tampi keimah pumpak ca zong ah khin ti ka kalpi thiamnak ding caah khin bawmh kher ngai ka tuah le. Seven Heavy cu kei voi hra ka rel ka pem rih lo. Ka duh lomi kha tam tuk i ka lung a dong lo ma. Ka lung a dong lo ma. Voi hra tiang hi ka lung dong. Ka lung dong. A hnek ka hnek ahcun a har chinchin. A si bak. Har chinchin. A si bak. Atu hi a thaw cang. Vai mu atu ah hin zeitin dak ka ka van rel nangmah na van chim ah khan ka fiang duh ngai. Si si si. Ka fiang duh ngai. Keimah te ka rel ah khan. Rengon Rengon ka rian ṭuan tik hoi le pawl zong khi an rel ve i keimah tu bantuk an thu kan rel ah khin a ze tu ah ka sian an ti ve. Oh ma ta khan ka si le a bawm tuk le cu zong cu suat khat si tuan kha mak thei ve lo mu. Suat khat si lo kan kan rak duh lo tuk mi tete kha te ca khan kan i hal ngai. Ma cu zong si kho men te. Kho lo. Zeitiah an tial ning kha kanmah duh ning ah tial ve lo tikah mu. Si si si. Oh. Ma ta kan si le kha ca khan keimah hrimhrim nih khin keimah nun ṭhennak ding caah khin tampi van kalpi khi duh le ka zong kha thuk deuh van ceih ahcun a kan ngaitu pawl an ca zong ah tampi hmual ngei la ti khi ka zumh chih ṭhiamṭhiam. Oh. La Bawipa na kan zaangfah cun te te ka van chim ta duh bia si. Kha Bawipa na sunparnak co seh nan zate cung ke lawm. Pa na cung ke lawm ti min ka bia ka tong ta lai mu. Amen.